o te whātara whātu I le tunu le rei tai fōu, wha mā lōn fō lau, si whonga neo lau mua o tātou lia le tai au le nei o le astofi, la so sfuma le whā o le masino yulai, tau sanga I lua whelua sifuru lua. E alo maia, si maia le wha whonga o tātou sa ngā loto le atai te I le sunga le wha whenga, Reverend Ane Te Rea Sau, mai le kālisia nā sa veta Samoa I wainu mata. Ia, usi maia le wha whonga. Toe whaatalo whaatu I le suafa mā lo le tātou ali o Yesu Keriso le tātou whaola I lau malei fua mai Samoa I le nei tai a fau a mā lo lava le whalau Manuia mā lo fo I le ona sai ai o maia se yo tātou tāpua I whaatasi atu I luma o le atua I le suafa mamalu o le tamaa le alo male nganga pa ia ia e awa mai ia tau e whaia lo fina ngalo wa o e lava lo atua ia tai nā tua u e lo nganga le lei I le lau ele lau le lei te o tātou tatalo nganga pa ia e lo mātou fesoa soani sili o mātou wala au whapitoa I lo lava mana whau ia fio mai e whau ia te I mātou uma whau I lau au nei au wala tuai le ia lo whina ngalo le nei tai ao whau fo I le whalongo longo a lau whanau ma le mātou tāpua inga ua whaia nei ia I umea uma I lo lava vi inga ona o Yesu whaola lo mātou wali amene ma amene e o tātou pepese atu le vi inga ua saunia. Maia I whaitawina a fionga pa ia lo tātou ali mo I tātou mo mai lel tusse le apostolo Paulo le lua le Timoteo I lona mta upu mua alona whai upe tolu e whangata mai le fitu lua le Timoteo I lona mta upu mua whai upe tolu e whangata mai le fitu whafonga mai ia fionga pa ia lo tātou ali o te whafta iatu I le atua ele o te au na iai maloto fuatia ifo ua mama e pei ona maua mai
e au tupuanga ne o manatu ya to oe le au noa ia u fatonga i le po ma le ao o lo ua whanau e fia wheiloa i mai a oe wa ua o manatu i au loi mata ina ua tumu ai au i le ori o manatua le whatuatua whamaoni wa ia te oe Samoa ia loi o le tina o lo tina a toa ma eunike lo tina o lo ta ofi o lo ia te oe foi o le mea lea o te whamanatu atu ai ia te oe ia toe whamumu le mea lofa mai le atua o lo wa ia te oe lea i le whae atu o lima o wa ua le foi na mai e le atua ia te tātou le nganga e matau ai a le nganga e whamalosi ai ma lofa ai ma fau tonu ai a manuia mai le atua mo le faita wina o na fionga pa ia mo i tātou le nei tai ao a tonu o se mea tā ua lo tātou malama i se mea wa ia te i tātou o se mea lofa fo'i wa tuina atu e se tangata ia te oe ia po se to mai fo'i ma se anga waa ua wha mea lofa ina ai oe le atua tau ona e malama ma ia e loa mai sila fia pe fa pe ilo nga whaunga ina e pole a fo'i se tā ua ma le malosi ma le lelei ato atoa o se mea ua vatu e se isi a te oe fa pe nā fo'i fa teita inga o se telefoni ua fa tau ma tuina atu i a te oe e te tau ona e malama lelei po a mea o lo tutono nei telefoni a wae le tutusa uma telefoni o nisi o teimi e maua isi vaenga isi tu a inga fou ia aile maua fou isi tu a inga a tonu e fa penale matangia mai ai fai upu e peona tātou fai tauina le langona o le apostolo mana tustusinga e peona ia toe tusi fa manatu atu ai lo nā tali i whare ngangao o Timoteo taru ai ona e le whai ngofie le ngā ruenga ma o Timoteo foi o se whaife au e le matua tele o se whaife au e tala vau lavalo na olanga e tātou te mai tauina i tustusinga le apostolo e whoringa mai e o loo strako pe loo e loo solo le leile ngā ruenga Timoteo o loo tā ua e le apostolo ia loi mata e whoringa mai o loo whai ama le tangi ngā ruenga na toe wha manatu atu ai e le apostolo ia Timoteo le tā ua tele o le o langa whātua sa ola ai le tinao lona tinao loi ia ele ngata i lea o lona lava tinao e nuke na manatu leo le apostolo e whapena fo i se nganga e te tau ona ia Timoteo i lea teimi te tau ona vea le whātua sa iona tua a ma tangata sa tutupu mai ai ina ia whai ma whesoa soani ia te ia e lui tau ina ai o ia ma wha maalosi ai pēri ngā ruenga le atua mai o le toi wha manatu atu la le apostol e manino mai ai iua a mata ona le wha wauina e Timoteo nisi o tiute ia e o a fo i le whae e atu o lima ma ta talo ai ma whatino ina me alofa e pe ona tuina mai e le anganga paia ole fefe le o se operation le po se mata fa yo fai le ale nganga paia fear is not an option for the Holy Spirit lewa toe fa manatu atu la el apostolo ya Timoteo ia e loa ma ia e malama le lei ile mafua anga male nganga paia le wa mai le tua ya toe
tai pei o le faataʻitaʻiga lea no tau mafai e faamatala atu le amatala a e lē malamalama i se mea ua avatu e se isi a te oe o lona uiga foʻi e taatia i lava e lē mafai ona e faaogāina ma e tau mafai na ia iloa atili nisi vaega fou ma nisi mea e mafai e le telefoni lea ona fai e faapena foʻi la le agaga lea ua toe faamanatu atu e apostolo Timoteo e lei au vatua pe au maia e le atua le agaga e te fefe ai ae tolu vaega tetele ai e e toe faaolaola ma toe faamanatu atu iā o e Timoteo afai e ua faigatā le galuega afai ua e loi matā ona o le galuega e mafua ona o mai nisi o lagona faapea iā te i tatou ona ua tatou faia lo tatou malosi ma ua le tatou faatagaina le agaga lea na mai e le atua leaga o le matafaioi lea na auina mai ai le agaga leaga o ia o le agaga paia o le fesoasoani e fesoasoani iā te i tatou e faamalosi au pe a o mai taimi faigatā pe a o foʻi ona siʻisiʻi ma lukaluka le tai e leai a se isi mea e tatau ona tatou apa i ai ma faaogaloa e pei ona toe faamanatu mai iā Timoteo o le mea muamua e loʻi totonu o le agaga lea ua toe faamanatu atu o loʻi i ai le mana e lē o se agaga na mai e te fefe ai a o le agaga na mai e te faamalosi ai o le upu na faamalosi a e vaai faaperetania is a spirit of power o le agaga o le mana o le agaga le o le mana e tatau ona tatou loa e lese tamaʻi agaga paia e le o se agaga paia na o lenai vaega o lou soifua ma lo tatou olaga e mafai ona o'o i ai le malosi lea a lea sa tatou loa e o'o ai le maliu ma le o le tatou ali'i faaola o iesu na mafai e le mana lea na mafai e le mana lea o le atua ona ia faatuina mai iesu mai le tugamau ma le oti sa tatou loa sa alualu a foʻi le galuega ma le talaʻi a petelu ma le mulimuli a petelu a sa ia ia le taimi le toe foʻi ai a petelu e toe fai feʻau ma galuega masani ai ua tatou loa ina ua fetalai iesu i lona uso aua lava nei o tou tuʻua ierusalema seia o tou maua le mea ua uma na folafola mai ma le mea foaʻifua lea le atua o le agaga paia auā e maua i e outou le mana o le mana tatou te galulue ai o le mana tatou te oa i e fai le galuega a le atua le ausoe ma le ʻaufafofoga lenei taeao e leai so tatou malosi e alualu foʻi lou malosi ma lou tomai ma lou iloa i nisi o teimi e alualuā uma e alualuā e vaivai ae a e faalagolago ma e faamoemoe i le mana lea o le agaga paia se po ai ae o mai po ai foʻi e lē o mai e te malosi lava leaga o lea e te faagalueina pea ma e gaioi i le mana lea ua mai e le atua lea la sa tatou vaai iā petelu i le aso pentekoso ina ua maua e petelu le mana e lei toe fefe lei toe palaai petelu ae sa tū loʻi luga tautala loa i le mana ma le pule ua vatu e le atua iā te ia o ia foʻi aso taʻita tate palaai iā ae o le teimi no tailoa ai le atua mo tamauaina le faaolataga faua lea le mea o te lē fefe ai se tagata se tulou e lea o le fefe fou nane sia ula vale a le fefe lea tautala le mea moni o le upu lea le atua aisea leaga ua iā te i tatou le mana lea tatou te galulue ai lea sa tatou loa le talaaga ma le tustusiga ma le tala faasolopito sa leai se isi o le ausoo e leʻi oti faamaturo aisea e leʻi toe fefe se isi i se tau faamatau mai o le oti ma se tau faafefe mai o le tagata aisea ua iā te i latou le mana le agaga lea o le mana lua o le agaga o le alofa pe Timoteo ia e iloa le agaga le ia te oe o le agaga o le alofa sa tatou vaaia le lua i ekalesia le agaga lea mai ina
a fio mai le nganga pa ia fa mai wa fia tangata fia mafuta fia o mai ta talo ele ngata ile wa foa I mea ile ngaruenga wa tu ina atu o loa wa tu tele ala to me ele ko e farmasino sino le sipo pe yeisa o me na fai pe yeisa o sau nga tu pe ma sau nga me ai ele ai fa mai wa vatu wa tumu le lofa ile kalesia la foi le sa fa mai sabi vi e tu ile nu ile tua fa mai langa wo ai nai loa e tangata lau tele le alo lofa le o le kalesia wo foa ia tu mea wala to tu na tu le mea ma wa tofi le areto ma wa fa soa fatasi le matango fie o le ngai yo le nganga o le lofa I tangata apena voltelo ni so te mi ate tato a fai wa tau vai lo lo fa runge ele o lava se te mi o e fa tanga ina ile le nganga o le tua ina e lofa I tangata one e lofa na e mo mai se mea I le tangata ai e lofa I le nganga o le tua ina ia faula ina ma fa sao ina ma ia sa vali le tangata le tusa ma le Hamilton e le to inga lofa fa sa mo ngange e lofa atu ona wa lofa mai fo ona se mea wa fa le tangata le ia to oe e ma fu ai na e lofa au te manato e le fa pengale lofa le tua e le fa I longa tangata e le fa pito foi pe tele ni autupe pe te mau oa pe e te le tamau a inga pe le ai foi se fa I longa tau aloa ia to e le io le lofa le tua e lofa I tangata umalava le lofa foi le te tau na tato ngā lue nei te imi langa tala tus pa ia e o mai o naso e maali lili ai a lofa ia no winga la le tinga lava na tele mea I tangata aua le mawhai o na toi loa atu ma ua puritia lana ba ai le isi o na uso a tangata o loo mana o mia le fesoa soani a le fe au na mo Timoteo vai le alofa nai tono le nganga pa ia e whanga lue pea o a whainga tā le ngā ruenga ma le o tangata I niso teimi ma o a whawhita au le ngā ruenga ia mauti noa le alofa lea nga I tau o na fusia o le fusi le nā o le tala le lei o le alofa melon toru le tono le nganga pa ia lea le a te ua ia Timoteo o le nganga e mawhau tonu ai sa sound manga ia o le fa Samoa mawhau tonu no inga o manatu le lei o le nganga e te iloa ai fai unga tala whengai e fai ai tonu o whonotanga e kālesia e fai ai tonu o whala potopotonga e fai ai o a fai unga whaingatā poni mata upu ma ale maonga ai te iloa oe ai le nganga paia e tautala mai ale tangata o lai ai le nganga o le atua e tautala mai le upu le poto e tautala mai le upu le malama te fia whalo longo mai ai tangata ai sea lango le nganga o le mawhau tonu na te iloa e mawhau mua ai le I avatua se upu ai le faso atu ni ona manatu ai le tu na atu ni ona langona ai sea lango le nganga e na te iloa me uma na te sila fia me uma e iloa ai fa vasenga pe iloa ai le to nganga lea pe discern nai te tonu po le ale mele o ia le kalesia po so se mea fo ia tatou te ai discernment of spirit nga te iloa ai mai tau mai loa le to ngā mele iai au te loa a fa u penga ina I tatou ele ia se fa vale a tatou ele ai foi se tala pelo ina I tatou pe a te tatou le nganga le mafau tonu tatou te loa ai le me te tau na fai ma le me le te tau na fai mantua le tala ina ua o Paulo Masila ma tala ile le file ngalo le atua ia e sa wele fa fine lena tau muli mai tua fa mai fa utai o au na nei le tua o lo mai e tala I mai le tala le lei ia a tatou mafau ma sue ia ele o le anga le tala le tina le fai le ana te pe foringa mai o lo ia fa vi ia le au fai ngā ruenga le atua ma le tala inga ai te lo e sa I lo le lei ai Paulo Masila e le o se nganga le lei lea discernment mafau tonu e pe ano fai atu ele tau whawale ai o e stangata ai te loa le lei le mea mai le atua
mai le mea e sau e leo se nganga sao lea e tala noa mai ai. E leo tātou loa na tuli e le apostolo le nganga o le itu vavalo. Io na le fia ai leo tangata le nua. O le whama losi lea mo tātou. O le pea no whai atu neva yaso atua. O lo tātou tala noa i le nganga o le atua ma po afo i mea ia e i le nganga o le atua. A wā tātou loa masila fia. O le teimi lenei. O le teimi nei e ua tuama na o mia e le kālesia. Ai mai se tangata whātua tua uma ma le au kerisiano ma i lātou wa whaola ina ma talitonu le malio Yesu. O tataua na mo mia e tātou le nganga pa ia. Tātou te ilo ai fuafua leo langa pio na tātou iai. A tātou manatu fo le taunga tā le soifuanga. E matango fia fo i whasoa fo ia. E masani o na whalongo longo e tātou poro kalame le leitio. E o tatau o na tātou vava ai po anisi me e whai titia le whaalu ai o tupe ma tātou va ai me tau ngofie ma ia masui fo i whainga o whalave lave ma tūlanga whapena ai leo le tau mawhai a tātou te o ai le mea ki nganga whalonga kua umar tātou malos ia tātou tau mawhai ai whai le mea le ngai whainga tāle le vainga tangata ia te tātou ai a tātou le mawhau whautonu tātou loa hoi fuafua au ale me ia faia me uma ile vi ai o le atua ma ia mawalunga so nga viina Timoteo to fa mure la bepa ma ia iloa ele ai se operation ele nganga pa ia ta u fefe ai iloa o le nganga le mana o le nganga le lofa o le nganga le mafau fautonu o se fe au le mo tatou sa mo ne yas au tatou sa uni atu fo i fe au ta wa mata nei ne yaso fou le lofa o le tua io fe ale me lo iai ele na tono le kale si e fanga yo ye le nganga le tonu fo fale fa ngar wenga tonu a onga fo no tanga nu u ai me se fale la langa lo ma tua ye fanga yo ye ya le nganga po ia le o le tua ai fa manuia tele le tua se o tato talo lo ma to mai o le langi o ma to langona fatasi le fa malosi au e wala ia wa fionga pa ia fa tai e ui ani upu wa level na yai le tua ia ai fou wa fo ile malosi fou ole o manatu malangona pe a e feta lai mai a wale ma nava ola e o yo mato loto na mato maua leo le ola ma malo losi ai pe le mato fo longa ma sa valinga fa le nganga fa tai ia me alofa fa tai le nganga pa ia wa fo ai mai a te mato e le se me matou to popole ai me o langa nei o ya te matou uma a wala ilo nganga le matou talo foi le ia fatu tu muina ai matou ya so uma ma ia matou fatanga ina ma fanga lue ina wa le se nga ma se winga ia te matou pe a fai matou tele mala malama ilo na fanga ina le matou talo le fa ftai me uma lava o le ola o le pule fa so la o fio o le fa malo longa i le tino le mafau ma le nganga o lau foa i le atua mo i matou e le fesilingia ia mea uma a le matou nganga o le faftai lo manatu mai o matou tangata matou fa mawalalo fa tasi foi o ani o matou fese inga malangona ma manatu na tunga le atua ia poni mea foi wa le tusa ma fa maina ai lau tala lelei matou vala au le tua ia matou maua le nganga le loto maulalo ma ia matou vala au ia maua le nganga le fa mangalo atu ma fa mangalo ane le tua wa le winga le o le tala le leina ia fio mai ai ia mangalo le lalo langi uma fa mangalo Samoa ma iona tai se pa ia lava se o pito ititi e le tonu me uma matou te faia inistemi ai atoa e au wala i lo so ani mai matou talo lea fa manuia i Samoa le lalo langi atoa fe lava se me maua mai ai nei fasala launga a se isi fo ile atua o tau fa vai ia fa peona fa loto teleina a wala ila upu fola le nei aso e ngata ile fa manuia i fe au manga wenga i tono fale i matua tausi le ngata ile o nai tu sina le atua wa langona yo la totino mai ti ngale ie talo ele pupu o au fa malo lo fa malu mai o ao lo fai lunga ya Samoa ele ngata ile io na mato fa nau foi e pe ona iai ia tu langa tu wanga e pe ona iai ia maua fai nga malo longa fia
Manuia le siu fonga le lau mua ma na polo kalame fa nga solo fa Manuia fa lua fa tolu o Manuia tu langa tau seleni le ngata lea o ava no le lei ia fa peo na pa ola I pea le lei tio a wa lau fe au fola ile lalo langi le ngata leo taia uma ma vai aso uma lo ma tota ma pa Manuia la le pulenga foi malos a me se lau fa malo longa I lunga ia te ila tou ia tu mau mai o Manuia le tua lo lava lo fa tu noa au ne ma vai le lunga ia te ma tou a le maftanga fai pea ma lo lava nga pa ia nei se o le fa vau lava Yesu fa ola ma tou ole ma vala au atu ai nei amene ma amene O le nau a whaafonga le tunu de tātou sauninga loto o le taio nei na teite ia le sunga le whaafengainga Reverend Ana Terea Sau. Mai le kale sia na sareta sa moi wai nio mata ia mo le tuali whaaftai tele whaamalo tā pena. Whaaftai mo le upolofola le tua le nei tai au whaamlu ia tua le tua le nei asom fuafuaga o le iai. Ia o le taimi le ulus fulwalu minute au te elfitu mai alvi ingo le tua mai le kale sia na sareta Samoa. Ia ila na pese tu fatasi o le pese ufa ingo ina au no maia ia le fanga solo lo le tatu por klame le ata le tai au ia le taimi malo so ifua si ufonga le lo mua Manuia
antitala hia. Estero fifi falo ile atau le taiao. Laugh of the morning. Amatamel apple feet to the bambeo. Su fongalo mua. Atau le taiao. Por kala mena atau le taiao ia le fu tatou felo ai lungo pe ule ia malo so fu mo malangi ma atalo fatu le ngang fifi tele u tatou tu felo ai foi le stofi le nei ia baba ya tula ile kalenda foi ngo mai ole u tatou tula la tai lo nga tonu le masina ia po le so taiao ia no winga ia le fo mo vai atu ia aso fo lo nga le masina u lai te tonu la foi ia salu itawina foi lo fo lo le taiao ia le u tatou felo ai ile Manuia ia atalo fatu ai sunga i fafenga inga mafale tua ia ole tu pautina fa tola fo fatalo fa le tatu mutua tausi ole malo se le tunu mana i fa nau poi fa longo mai lungo le tatu app o le tatu frequency tasi ono tesi le tasi fa mo ia le ngata foi le ia o Facebook mo le YouTube o le tatu tautua le malo so i fo malo fo lau ia o mai o e masio wa inga le taiao ya ole tatu tautua nei o Manuia le fionga le pule ma le whenga lunga nei ma ua le malosi ia po whateleina fo il malosi il mele ua iai il mele ia malo lava le soifua mauari e se vai ngā langi o mau mai whasa launga ia lo whatele atu por kalame ia e tari tonu la foi ia o le lei ata whaonga malo longa le whanau nei foi kuata whale a onga e le watu ua to ia ele a onga umal vaso lea o tua ia mele ia ua le favesia ni aso mo pele fifia tatou o ia i mga lue fifia ia le vo tatou la la tatou i le fai ungo le vai aso te le foi maftanga fale ainga fale kalesia ia lele alo malia mai lo sal de aso le la utango foi atu nisi o tatou por kalame musika mfa fifianga e wala foi tatou loina o oe ia o au fuanga le aso e te malanga ia pe na fuelu te whainga luenga, ia pe te malo lo le fale. Ia po ala vau me whaine ia, so ki mai pe lau li te ol si ufongo le no mua. Tasi ono te si male tasi wha mo. Ia e tari tonu ia whato a mo moe le toa tele nei le waviao i nau mai. Ari ta longa len sawan po i le vau Queenselani ma New South Wales. Ia u te loa e laki le vanga le Australia ua tuaila tau taimi. Ia o tātou le New Zealand, ia mo mo le swa ngalo po la tas te le tas ya usu ne fenga luenga ye le no pese si o la fa sa fa no ye le fenga luenga ne ya so ya mo ata to fia meta la le se di vo le na fio le vale o na i o le na si va fia o na i ta ngal fa ili vo le tau sala no ya la tu al matai vo le la pole lo na no meta la lo na se au e mau ata to le nganga o faili o le nganga o faili o fia ia o le nganga fo na le yaso le la to fa ya tu tato por kalame o le nganga o faili ia mo ata to fia
Ia, nei matua tausi ia inga, te tonu la foi. Ia iru i tauina lava oe, o no suinga o leo langa ui ai. O le matua al soifua, ia o le telefona o le tau o le tino, o mai ia lei mai. Ia mawaenga whapena, ia malono nsai. Tāru sia o taito o luaina, oe i te tautua al siufonga le laumua. Ia maua si whasiri ngā malosi. Ia mora tau fo lo whaia le, whatua inga tausi, tonu a inga, malo mo tiu te lelei o lo whai. Tausi lelei nei tātou mātua mātutua. Ia ai mo le, Paanga leo manawa mai. Ia le lava le malolo. Malolo le lei le aso e mofo lo malo si fatino nga luenga le pona nei. Ia la fanga solo le tato programa le ato le tai au le nei foi taimi si fonga ne lo mua le taimi le o toi luas fu minute ia o le ta le o le valu. Ta lo le valu tato telefon mai alfa fianga fa fonga le talo le tau ia fa blianga wa soifua.
Patala fatu se meil whafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai au. Whamelo ofisio le vai tau e matua ilangi le leia le tau le aso le nei. O le aso a tai au le fwoi whalo i e wha malu malu. I nei timu ni sio teimi. O le asto nai o walo anga le ofisio le vai tau tau le lei ala i am ta alonga i e wha i nei Wellington e le asto nai. E langi le lei le tau. I le asto nai. O le aso sa i nei timu e vai le mata le lai ni sio teimi wha pena fwoi ma le aso fua tu sa le ma le aso sa. Vai ngai ka piti Manua tu whanga nui matau naki le aso nei e ui nei nai timu nisi o taimi vai ele matau nai nisi o taimi. To ulu le ai te whasao mai au. Pe te whasao atu tala le tau whaiatu e le timu le so i le nuu le Wairarapa, Hawke's Bay, ma Marlborough. Langi le lei le tau ia te utou. Tau po i nai timu le tai au na matau leo na kiria malangi le lei le tau whasolo i le fiafi. Ya, whamelo fisio le wa ai tau i lato whamamonga wha lima ono fitu le fua le e malulu i wele i nuu ia na uta ua nei ya. O le e mawhanwhana lo i le sifuru tolu whasolo i lunga le sifumo le walu. Au kilani le aso le nei ya e whamalu i nei timu wa i le matau laini si o taimi e tutusa le lei le tau ma Hamilton. O vai le moto i saute i le so na le pito i le loro moto i saute i to ulu i nei timu. E i te niden ma Invercargill ia le tele o vai ngore motu i saute au fiai ia nuu pito i lunga au fiai foi longa tonu rei kara estete fa solo to i Queenstown e langi le lei tau le aso le nei malulu tele la Queenstown to esel tasi il malulu kara estete e ma fanfana lo i le va le valu fa solo lunga sfumal fa o le tele ngore tonu le yaso i foi mai ia o le tumalo Kispen Manapia Hastings Palmerston North, Mastone, Martin Pra, Wai Pugurau, e langi le lei le tau ia o tau, a fia toi ma Wellington, a le tele isi vai ngole tunu, pi wha malu malu, i nai timu nisi o teimi, vai ele mata le lai nisi o teimi. Tato vai le ia pia le iaso whameno ofisio le vai tau New Zealand, i nai timu le tele, luas ful fitu fo le vela, luas ful malima le mafan whana lea i lo tato o tunu. O le angoto i fole lai le so Wellington i sfuru tonu minute te ele lima na le fiafi. E oso ele la tai au le toi sfuru iwa minute i le valu i le tai au a tai au. Fua le malulu fa ma wine Wellington i manutua o yolo i le vau le iwa fa solo i lunga sfuru lua. Ia o le fua nao le malulu o le mafan whana lo i sfuru fa solo i lunga sfuru fitu. O le tala o le tai mo le ne yaso e pio fa le ofisio le vai tau. E a Wellington e pe le tai i le lata i le sefuru tasi i le tai au nei sua le tai i le lima le fiafi. To i pe le tai i le afo sefuru tasi le pona nei. E a o polirua sua le tai i lata i le sefuru le tai au nei pe le tai lata i le fai le fiafi to i sua leo le tai i le te o le sefuru na nei le po. Tala nao le tau mo le tala o le tai mo le silifia le tuno. Ya, e le whangaloina le whaftai mo tau roanga le pe i Samoa. Tasi tala New Zealand, mawala tupi Samoa e tala ono sfuta sene. O le tupi Australia le so, e valu sfuru valu sene, tupi fiti tala tolu sfuru lua sene. Ia mo le tupi Amerika e ono sfuru sene. Tasi tala New Zealand, mawala tupi Samoa e tala ono sfuru tas sene ili asole nei. Ia, malo lava whaftai. Ia, se mai tātou lava no whamrianga waso i fua, la whapionero was whanau. O le imeli lava na mo aso i fua pe a fia maisi aso whanau. Aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Ia, manuia telo aso i fua nei aso, le utatou lia le aso se furma le wha. Ia, o le masina le nei o iulai. Luka e lua whau pelus furuiva, o lo whataua nei aso, le li ie. E te tuuina atu nei lau au auna i alu manuia e pei o lau fionga. Upo le toina fole si meona lena i sa paia tatu wali i a pepe le malu malu. Ia ua malia lo na loto ina ua yesi ia mwhelo a ia Yesu a taimi o pepe mea Yesu. Leli ie e te tuina atu nei lau au auna i alu manuia pei o lau fionga. E manuia leo te o tangata o lo ia Yesu. Manuia lo wasa i fua nei aso. E sele nei maoe.
whakawhea, siwa mai whakawhea, siwa whatamilo, whaala o le pati malipo, tuia I lunga, pesei uma, siwa whatabati, siwa whaaratinati, siwa mai ai whakawhea, siwa mai whakawhea. Le aso tatou le aso sfulfau yulai. O le aso nei tusanga e tasi valu iwa o na mai ai ia le malanga fa misiona. Ia al tangata nei maununga foi le kale sia o le aso fitu toi fio mai o Elder Joseph Henry. Ia Elder Joseph Henry Dean. Na malanga ta amilo isa mo le sol tusanga tasi valu iwa o na amata ile aso sfulu valu e yuni. Ia il tusanga e tasi valu. Tasi valu. Ia ai na mai ala ile aso nei tusanga e tasi valu iwa o tusai lua tusanga o na misiona na malanga ta amilo ai Samoa. Ia mangalue ai. O le aso nei tusanga e tasi iwa o fa na saini ai e tui Manua Elisara. Ia se whengainga le vaa male malo tele o meleke tu ina tuele motu o Manua i lalo le vainga
ala malo Amerika. O le aso nei tu sanga te siva tolu lua na fato ai loa ai el pale mia o New Zealand ia o ia foi le minister vai fa fo New Zealand na taimi tu sanga te siva tolu lua o George Forbes fa pea o ia iloina o le fai unga tu sanga la vale te siva tolu lua o la mai ai fa salanga o le te i le mau ia o Olaf Nelson ia o lena ia tau ma fai ia fa umila no fo i New Zealand em fa sala i pea ia ole tulanga na iai fa pe le Manuia lon tam fai ia ai ole aso la le tu sanga te siva tolu ono na malanga ilo isa molta ita i le mau fa sala mai New Zealand o Olaf Frederick Nelson ia na fa pena ona so sonia isiana fa no teine i la to fai ga malanga na la to fa tasi sa mo le so o Sina o Kama ma Olive i ngol fa no teine sta malolea o Taisi Olaf Frederick Nelson. Malanga isa mo le so tu sanga te siva toluono mai alon fa salanga tuli New Zealand. O le aso nei i le tu sanga e lua fema le lua na se celebrate o le malo falani o Jack Weiss Chirac. Ia fa pea o le aso e fia i foi ma filo i male tunu. Ia fa afio fia tuale si eli i malanta mai fana. Fana le Palestine se tulo. Ana misi tanga lole li le fa sangalanta mai fana ia te ia. Wala manatu o la ua la vel Palestine. Ia na vavena o tua il moto tangata mtafi o ia ma ave lo leo. Pe alana ta won fa mawina i tono talafasol pito wa ana pa tonu la ana la vel tamalo Palestine le. Se manu le aso nei se manu mali wa te usanga lua fa malua. Tato talana to mon fa buponga tai masani fa fitai. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. E le ua mo le tatou fōlauga ia iulai faafetai a le se tofale moe mo le faafiafiaga le termination mai le faafofoga i tala mai Samoa ia ma tatou talafou o lenei fuataeao tautua le siufofoga le laumua.
O te te whātalo whale tātou tino lenei fo ia so tofi ia ana mai o se whaopoponga o tātou tana whau mai Samoa. O le ua whaelo mai le lisi o suafo I lanto le awa Samoa, o le a avea ma ave fua Samoa I ta'alonga le taupulenga, le o le a whaia I pele siuma a matatu le aso luse fun ma le valu le maasina lenei, e wantu I le aso valu au kuso. O le awa Samoa ua filifili mai on tama whanau o lo I le atunu, whape fo I matama whanau I atunu I fafo. E au fia ai tama ta alo mo le ta'alonga o le whaipelenga, a feleti o le ta'alonga pii, ta'alonga teitua fitu, a au si o mea mamafa ma le judo. O le au ta alo le wa feleti o filifili Alexander Mary Rose, Donny Masele Tui Maseve, Johnny Key, Calvin Tuyana Tavainaya, Kolone Paul Peter Alfosio, Nuau Sala si ala taua malota Tuilefano, Pesa Manuia Kopo, ma William English Hunt. O le whaia ongo le wa feleti o Nonu a Jong Sam a Jong, o Dane Michael Miller o le whaia ongo langolango, ma le teitai malanga I a le a taua le sa Jerry Brandt. O le au fide sa molta alonga a au, o Brandon Schuster, Lushville Yvonne Bettina Strickland, Olivia Jennifer Bork, Thomas Kokoro Frost, Suzanne Schuster o le whaia onga, Ato Leau Whaongali, Jansen Poutoa, Marian Faustino Atong, Mikaele Le Misi o le whaia onga, Jess Mario Atong o le whaia onga lango. O le talonga le judo to tasi le alo sa moa whiwhiria iai, o William Taiting, Derek Sua o le whaia onga. O le autai to fito Samoa o whaafoi whananiko, ia Feta Mahoni Purcell, Levi Nifo Milford, Meilani Matavao, Motu o Pitaya, Niweli Molesi Leitufia, Owen Niwe, Paul Jr. Scanlon, Steve Onosai, Taunuu Niu Levaea, Waina Sione, Vaafau ese a pelu maliko, ma vavasa afa. O le au si ua mea mamafa, o whiwhiri e Don o Pelonge, Whiangainga Star Wars, Jack Hitila o Pelonge, John Lautafi Tafi, Petelo Tuiloma Lautusi, ma Vaipava Nevo Ioane. O le ta'alongo pi to lua I la o whiwhiri e iai, Maulalo Willis alu malolo fipo, ma te fono Adam Eti Tamati. O le presidente o le au malanga paunga tan lelei paunga, ma le lato whailau tusi ia se fuiva marin e panti tui malele whano. Tei malanga ma le au ofisa o sula tangi whano so na lole Sam Jong, le asi Ioane Ngaruvao, Elizabeth Evans, Henrietta Avinga, ma konestati no tui o ne toa. O whailo mai o le au tai to fito sa mo ma le au feleti, o I lantou ia o le amoa tu va ese atu mo le tātu tunu I le so, ma leisi vaenga a to le au malanga le au taa alo le atunu, o le a malanga I le aso tofi o le vai aso fau. O le whatupula I o awa no whai ngā luenga mo whanau o le atunu, o lo ngā lulue lungo va ameli ma va ala olo I atunu I fafo, wālia e mai ei masitasi o lu I tau tele, e te tau o na sila tuto e ele pūlenga o au o nanga wa a Samoa, a wāle whamali e no man onga matalo sanga mai ia company wa a, o lo maua I ngā ruenga anai o tātou tama whanau. O se lui tele wa sau nore whaaton sili a wāle pūlenga o le au o nanga wa a Samoa, lautimu ia a fua wilese wa ai, e te tau o na ngā lulue whaatasi e malitu tino umai feso tai malene ngā ruenga tā ua. E le teminei wa silia ma le whāsela wawa no whai ngā ruenga, lea ua mawhai o na whaamani e nei tātou tama whanau I li matama I tai, wai umai lea onga whaamalinia Samoa li investea wawa Samoa I papai ngāla ngala. Wa silia ma le se lauli ma se fulu seila fau whanto a maua ngā ruenga, lea lo whai ngā ruenga nei lunga o ia company waa, se laulua se fulu wa toe fo I mai wa mai a lātou konkarate sa ngā lulue ai, e whai mālolonga mai o lātou a inga mō nei vai yaso, ma toe sauni e foi e toe foi atu e wha wau ngā luenga. Peitai, e lava vaenga mō o mia, ma mana ongo company va e te tau na au sia e tātou tama whanau. E na ia mausali e pēle tele o awano maua e whanau a Samoa,
e ngā lulu e ilunga o vaa ia tunu o I whafo. O niso ia to mai wha apitoa e o mai le temi nei e leo wha mali e nei tālo sanga company vaa o loo mo o mia mai ai tātou tama whanau. E te tau na u mia alo seila le antunu o le wha ilunga le masters o le vasenga tasi, lua ma le vasenga tonu. Lua e te tau fo ino lātu o mia ni wha ilunga le engineer officer o le chief engineer le vaenga lua ma le vaenga tonu. Sau no lau timu ia, o se va aima maumo le lumanai e te tau o na lava tātou seila ya o awina lei, e wha ilunga ma wale lunga lo mana o mia mai e company vaa, e maua ava noa ai I ava noa tā ua male lei. O le fo I wa amata o na maua ava noa ta mai tai seila, e whainga luenga lunga o vaa wha vao malo ia, mai te tau fo o na lava seila ta mai tai, mo ia ava noa I le lumanai. Sau no foi timu ia wasi tia mawalunga le tūlanga wha teknolosi, ma ua tele swinga I mea tu tia fau ma masini wha aona po nei, wa wha au ngai ngā luenga lunga o vaa mai te tau foi, o na o ui nai ma ia lava tā pena ia tātu seila, I tūlanga uma e pe ona mo mia. Wa moli atu wha mai senga mai le sui o le malo Samoa, le whionga le minister mtanga luenga o leo wha pui ma leo na toi fua ta ina, wha walo le whau Harry Schuster, ta walatu I le ampasa le malo Japani Samoa nei, ona o le tangata wale nai o le sa avema presidente o le malo I tausanga I tele, ya Shinzo Abe. Sau no a fualo, tadwai o Abe na avema pale mi o le malo Japani le luafe ma le ono, luafe ma le fitu, to e filia le luafe se fulu ma le lua se I o atu le luafe lua se fulu, na matua tili ma whanawhana le whainga pa anga Samoa ma le fo I atu nuu, ma o lea ua tino mai le tele o le anga le leo le malo e au fiai, o whale a onga ma nisu polo keti te tele a Samoa, le o mawhai o na whaatu peina le malo Japani. Sau no le whionga le minister, e ui o se tala wha no le I le tele o atu nuu o le laulangi, ona o le whaafu se iai o le maliwa le ta I longo Japani, a ua whaamnue ina so o se tangata Japani ma ua umi tausanga o tūla I mai I le tofi pāle mia. Na mamoli fo I wha mai senga mai le taitai o le tuangai o le sa avea mapale mia o le atunu I tausanga I tele. Ona o le tele o ati na e na whaipa anga I le malo Japani ma Samoa o I la ua ia sa saini lima whata siai. O tala ia mai Samoa mo le ni aso man bia lo tātu o tunu wha soifoia. Talo flava le whapoponga mo mua talafo malisi ufonga le lau mua mo le nei tai ao o le asos fulma le whau la I lua whelua lua. Ua sauni le malo e whaiani a ia inga fau se tau mawhainga e whaititia ia afianga o lo mafua mai I kengi ma ia whaasaunga le mui na I le mafutanga o tangata lau tele. I lalo nei a ia inga fau o le amaua I leo se isi malo si anga whaapopo e mawhaiona la tau sueina ma tau fia I mea tau tino mai au fia ma se whaatalo sanga ina ia whaasao na tau whaongaina ni tino I tupe po o le cash. E tatongi pe whaatawaini wati tau ngata o taavale whaapea mani waa. Ele I whaeloina leo whaingo le tupe whaatapula aina. Ai o le tangata e nate whaongaina se whana e whaamata waise isi e mawhaiona whaasalaina I se umio o atu le 5 tau sanga I le whale pui pui. Na sauno le minister fo o leo Chris Hipkins e le talia ina amia o ngai o tutupu pe ona mata wina le taimi nei o feta wa inga kengi o lo lato mana onga ina ia tali atu I kengi e ala ile ave isea o lato fana o ta vale mawila afi. Ma whaafainga tā tili mo I lato ni awala fe whaawia I eitu pe maua mai whainga palapala po o whainga whaasolutu la fono. Ai ole a whaaupopo ina fo I ona tali atu ia mionga mga yoinga tau whaamatao. Ma vevesi lunga o awala titele ma mga ala whaapea matutono o whale o ainga. E mawhaifo I leo ona o lato tau fia ni tupe. E lunga tolu ta isfulu afe tā la pe a mawe ni whainga e masalomia e le tu sai malito la fono. Na whaalia le presidente o le asosia leo ni usela.
Chris Cahill, o se amatanga losi suinga nei ua fola, ma ua lewa tele na popole le asosi, i le whaalia lia o oa li tele o tangata e kengi, o na o taawale taungata mai ngā yoinga, ua pei o ni neta mo tupulanga talavou, e tau sina mafia awai ai, i kengi i tutono le atu noo. Ua sauni le malo i le aso e whaasilasila, ni suinga e ona mawhaiona whaingofia le mau o mea e wha o ngā, e whai eiso suenga mol COVID-19, po o rapid antigen test, e au noa se tutongi, wha apei matali pupuni o fufunga, tu sai masa ripoti o talafou al TV tasi. Sa ta awal palimia Jacinda Ardern, e leo iesa finangalo le malo e ilo le toi fo i moli lana mumu. I whaatulanga le puipuinga o le COVID-19, mai uile si iti o le fwai numero o tangata fau e afia le COVID i aso ta itasi. O tangata e tau fia i whale mai ma tangata maali leo pe tai o le a tele whaamatalanga i le aso pe o ani vaenga e mawhaio na whai e tangata uma ina ia whaatawa i pea le whaanono fo esea o le whaaonganga o talipoponi o fofonga whaapea ma le whai o tui pui. O ana na fia to o sfulta siafe whaase la wono sfulfa tangata fau na whaamaoni le COVID-19 e to tono New Zealand to o fitu se lau lua sfuluiva o lo tau fia nei i whale mai ma afianga o le vairusi ma le to o lua sfuluiva o e na maali liu e le whaatasio na fasilingi ele tamaita i palemia i le lua vai aso tuana ai pe ono toi sifi le atunu u ile lanu mumu ono ua toi alu pe ilunga le numero tangata COVID. O le taimi nei, o lo omoli mawina mali ipotia le soifua malolo ina le tūlanga whainga tau whianga yeile au nanga male wha mai. Wato a ngao le au whainga luenga, ma ua si itia le whai numero tangata ya afia i wha mai o le tau malolo. E limas fulu isi maka na whaapopo ele whalitupe whaaleo ili pasene tulu i tupe pe ona yai le asolulu, ma ua si itia atu nei le lua tesima le 5%. O le whaafai leo na si itia le pasene tulu i tupe po le official cash rates i le nei tausanga, lea na amatama ya Februari, Aperila, ma me. Na ta ua se tasi o whaito whalu tamau a inga ilunga le TV tasi, o le si itanga le ua whaia pe ona yai ananafi, e le whaapeo le avave tupo i se suinga i le si itia o le tau, o le soifuanga o lo i ele taimi nei. Ai o se tala fia mo i lātou o lo iai tupe whaasao, po o tupe teu whaavai taimi, pe tai o se tala whaanoa noa mo e no mai tupe, ma tangata e iei a lātou siea. O le amuli mawina e tangata le paua o lātou inivesi kiwi seva, whaapea ma whaatawa ingo siea, ile NZX, na whaalia ile whalitupe whaaleo leo, na matuate lele si itangol tau soifuanga ile lalangi, ina ua poloka whela awa inga o loa e mafua no COVID-19 maleiva, ma le taua alu sia i tutono Ukraine, tu whaatase ma le si itia o tupe whaalu i le lalolangi. O lo iei bel tamau aingo New Zealand i se tūlanga le lei e whaafeanga iei mani whainga tau whiangai, ma mata upatau tupe lalolangi, pe ona ta ua le whalitupe whaaleo leo. Ua whamawina e whaapea o se sui al pulenganu o le Heart City e pito sileo na telea na fono e tia i pele a waiai mai na o le 5 mai le luas fuluiva ni whaatasinga po ni fono na a waiai le se fululua masina ua tuanae mai le to os fultasi o sui al pulenganu o le Heart. Wali ipatia whaapea o Chris Milne e pito sileo na la ititile numero o fono po o whaatasinga al pulenganu sa a waiai le tausanga e o mai le whaiunga yuni lua fe lua. Sa ieni fe ese inga le vao Milne mani sui al pulenganu lea na leo na talo sanga ni se sui ua te tau na whaamawai o Glenda Barrett le sui o le Central Ward e se fulu mai le se fulu valu fono sa a waiai talo na se e mai no fua ina ua whaamawai David Bassett o Leigh Sutton e se fulu malafaa o isi umasui al pulenganu sa o atolita iluas fulfa sa o whainga po fono al pulenganu sa a waiai o Simon Edwards, Deborah Hislop, ma Brady Dyer o ila taui na ato atoa umafono na a waiai na ta ua Milne na ala na tele na fono misi. Sa ta ua tuwailo na te te elelea Yosefa Atemo Kalasi o awala lo ta ita ina ile pulenganu ele pulenu o Campbell Barry e to Saima Reporti ale Dominion Post. Wa fasilsila malola tu inatul sfululua tesima miliona tala ile polkalamia fiti e ta wale gender action e fa apopo ina ile langolango ma au nanga tau fia isa wanga o lo ofayele itu pauti na matama ita sa fasilsila palemia Jacinda Ardern male ministal vai fafona na Yamahuta
I olo I fiti mo le fono atu mo tol Pasifika lea fesoasoani. O le alangolango ina fo I lea vai ngā tupe le whaalau te lenga lo ngā luenga o lo whaia le matanga luenga fiti mo tina matamaita I whaapea matamaiti ma le whaeititia o le ola mativa. Sa whaamanino le superstene o le malo o le United States o Amerika, Kamala Harris, ita o le fono o le Pasifika I la lātou fono tele I suva, o le amatua whaaloloto lava I Washingtone, lo lātou pitanga ma le sootanga ma le Pasifika, na awaile tamaita I superstene whaatasi mta o le Pasifika I le fono I le asoana nafi, e ala I lunga of soota inga whaate konolosi, masa ia fola ini tau maunga po commitments fo we whaailo atu wai. Le toi whaafonga atili o le tau maunga o Amerika mo le Pasifika. Whaatase ma le whaitau miliona o ni tupe, e fsosoani e le Pasifika I tau sanga te itasi. O le aofia I fo le whaioni o lato ofisa ampasa I tutono o Kiribati matonga, whaatoluina le vai ngā tupe mo atina e tau li tamau a inga, ma le malu si anga I mawhai e le sami ma le vasa o na whaafianga I mawhai ngata. Whaatase ma le filifilinga o le ulua I sui o le United States mo le fono atu moto le Pasifika na whaalia foi e Harris o sila fia le United States sa le ima whaiona tu ina atu le lango matulanga I le wafianga I ma upwhaio malo le Pasifika ina I tau sanga I o tuana yatu maana I ta ua o le United States o se malo mita o le Pasifika mai whaawau matu maulo na tau maunga yatu motu o le Pasifika ma o le ala lea ua la nau e maleli Presidente Joe Biden ina ia whaamalo sia atili la lātou whainga paanga ma le Pasifika. Na ta ulwhai lautu siawa o le fono Henry Puna, lea nganga whaafitai mo le tau maunga le United States ma o se whaailo le leite le lea o le whainga wō. Sa whaafitai fo il palemi o fiti Frank Baini Marama le United States ona o le nau e toi whaafaulo na sootanga ma le Pasifika. Ma lātou te langolangoina polisi e pe o le filifilia leo se sui o le United States mo le fono a malo o le nei to langi. O lo whaawau peana si itia tau o loa I supermarketi ma ua o atu leono te simaleono pasene le si itanga o tau mafa. Pe afua I tau I le tau sanga taluai. I whainumera le Stats New Zealand po le ofisa o whainumera whaamaumawina New Zealand. O lo whailo I le tau o loa o tau mafa o si itia le fitu te simaleono pasene. Ma lo pito mawalunga tau o le susu o potato chips ma le yogurt. O a ano manufasi a ano moa maia na si itia o lātou tau leono te simalevalu pasene. Ai 5% I fuala au aina mata ma fuala au faisua. E ono te simaletolu pasene na si itia le tau o tau mafa I te tono fale ainga. O tamato, kukama, mapi lanu mea mata, o isia fuala au faisua lo o atili alua ilunga le tau o loa. O tamato na pa ua lātou tau le tolu 10% le masino uni, fa atusa le taimele nei le tau sanga tanuai. Ai o le asong fuala vai asa faue fa alau loi le atoanga, po le au te lenga fai numero le si tanga o tau o loa mo le soifuanga, le o fa ingoina le Consumer Price Index. I tala I ta'alonga, o se mtati a faule maulunga le pasene o le ito pao tamaita I o le awhai masui o ni usila I ta'alonga malo le tau pulenga, lua afe lua I Birmingham, mai to lua se lau tolu sfultolu le au ta'alo, sfulu iwa ta'alonga o lo tau vai, ma ta'alonga I lua moe e mana onga whaapitoa. 5% po le se lau lua sfulu lima le au ta'alo, o le itu pao tamaitai, ma o se taimo mo le upito to te le tamaitai whai masui o ni usila, ini ta'alonga malo le tau pulenga. Po ni ta'alonga fo I o le Olimpeka, e ese o matangata anu o le au ta'alo, o le awhai masui o ni usila o le amasi atu, e au fia ai e iai pito Samoa, Tonga, le atukuki, Fiti, Filipaina, Saina, Ausitalia, Europa ma Afrika, mai amataina ta'alonga I le asolua sfuluiva o Iulai, e to fulu ono le au ta'alo Maori o Filifilia mo New Zealand, e pito la ititi lava Mackie Squire sfulu ono tausanga le matua, ma o lo I le vsenga sfululua I se tasi o kolisi I totono au kilani. Ai o su Kuren o le avea ma New Zealand pito matua I le au ta'alo, ua fitu sefululima o na tausanga, e le vaenga o le whaata avale polo. E tolu vai aso whaasala inai enkas ta avao le olopeleki, le anatuli itua I le pepalanu mumul ta alongalona lua maaya lani, isi ta alo le tala whengai na whaia ia Carrie Ringrose o le awa aya lani, na ta ua le lakapia la langi mwhaina whaititial whaasalanga o ta avao, I vai aso lua, pe a whaia mai a le leile polkalame le whaala potopotonga le Coaching Intervention Program. Tala whawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tae au.
Malo whaftai te maula me noi whafonga i telefou i le tai au nei lava le tau le iwa. Noi whafonga me le tau tua si whafonga le mua he mai mua mai fo ian whasa launga i runga le tatou Facebook ma le YouTube. Ia tatou iei laso sfur whaara ma sino yu lai ma lo le tau wata i ma lo le wha ma lo si tiute mga ruenga masani. Ia o le fo la whanga solo ni nisi o tatou whafifianga. Tala tfo ilo leina tatou e vaiva mtala tala noa neia stofi mātango fie. Ia le fo wedi swing o le tau le te whaalonga o le mana i o le mawhanwhana nei le tae au. Ia o te le lopo o a maile no una he te whafonga mai ai. Ia pe o le taimile nei e. Maluru o le tau ne fo i whai tūlangi. La tōro i Amerika, ia maisi tū o le laulangi. Ia o lo maua la tau mawhanwhana le taimile nei. Ia e o New Zealand vai ai le tau e mo ia e lolo vai ai le hotele ni vai ngole tunu e malusi lo longa. E tato vai atu i Australia le tele o lo longa. Ia e alo fatu lava ia o tou. A o foi na munga la Amerika ia alo fatu fo le tele o mo meo mu. Ia o New Zealand ia tato sia ia uane ia ini me fa petu puai. Ia alo fatu le porka la me fa Manuia tu fa tele lava fa talo fa mai le tele o tato pa anga ia mai mo mai le tai au. Malo li fa malo lo spo. Ia le mele ia tale valu sole lai pong sali lai feo ia ta vale kimo li. Ia ai ta fo le lima wa mata na ola mo li o ta vale le fiafi. Ia ole tu langa na le ia ole umi po ia pu wao. Ia tau le nei malo longa i mo le fenga luenga. Ia mo ele we usul le ia so fenga luenga ia. Manuia nga luenga le ia so. Olo mo la vatala o mo tata ofisa. Ia nai mātua mātutua e no fale lava ia maki maile leiti o i taia uma maso uma fa pia foi nai mātua mātutua i maota o lo tausia le i la tau fia ave foi sfaftai i la tau lo ngā lulue i fale o lo tausia i lau mātua ia mā lo ngā lue ia ai o le o keia o le manuia lau faftai o le tatou mta upu tatou tala noa le taia o le le ma nei foi tatou fasoa le talonga le anpo ia o le winga o la utala e sel mata utia o le ta alonga so wa ia male alofa i tamai e tu ia la tu tino apia oka tu ama mafatu le nei ta alonga so ia ai ma le lo vini mali tonu valu lima lu o fatasi tatu tal no tatu e vai vai ni ta o te sau o nei ni usila lua fe male ono o lo ofia le to tele o tangata ni usila le talonga la to mo le vana i nei ia fuala po fierce furu tau sanga talu na faile ta longa ni stage of origin ia wa tupu tele le fie o tangata wa ola ta longa tele pisinisi e fala ulo ai ia pe a fua le tala anga ta longa le tele o tau sanga mo vai ile a foi ele tele ni sa mo mo pacifica ta alu terminela ia mtu a tele a sa mo tonga fiti le uta alu stage of origin alo fsili la le fsili atua i fa nga tato por kala militaire ne o no le matu aki ATV tangata ni usila na po o le ale mafu anga wa e lango i nai le au New South Wales o le afo le mafu anga na wa e lango i le au le Queensland wai tili wan no fota to New Zealand ya e lango di si va nga di si au lango di si o le ale mafu anga na e lango i nai la fo so ai talonga piwa o matu ya te le a le tailo ya mane fa le me pe so fina na tata to pesi fo ngano lo mo se fu Manuia tatu walau malo se fu talo falnita au ya se fu Manuia i lau sunga le lia wao talo falu botsila nangi mani ngika ya fo malo foi se fu le lei fa malo foi le fa fo mai e wa mai lau sunga malaiga Manuia fa tai malo pe le vana to fa de viao le wa to mai fu mai
Inga umalo foi ka longa mo lo. Oi, ya, manu. E sa o le lau Samoa. O mene kupu I mengi. E peia whainga paro karang whai Samoa e. O mo me ko fese se ia inga. Oi, moi. E o isi ka ngaka o mkware fifia isi ka ngaka o ngor kapo inga ni ka alonga ngapo. Oi, son, tatene oi lo. Isi ka po ia Queensland o isi ka po ia New South Wales. Ia, mo. Ia, e pena ngai fa fili polase me alenga. Ole alma fuanga wa e lango lango ina ide au. O ke longa inga e maua vai kanyo ka alo kamale o Mel Malinka ma. O te sau o pasi lau vangana le wo faso longo le Cameron Smith Slater. Kusa o le mea o vai kanyo nga makamai e o le aulea le na fude au. Amendi. Si iko. Ia. Wa kusa o vai kanyo nga makai o muri le aulea ongo kamanga markamane o Michael Lainga. Pio kanga sa ave yela o makamaka ke fia foi lele ongo kanga kai. Se e vai fusu kongo kalonga. Ele kai foi ko ver ko fa o kam fai fa kupu se vesi. Ele peila o ngai vai kai mi ir kalonga o ko vai ia au nga va fusu am. Ai Paulo kalonga o ka foi ngo ko ka va ai o ka nga va ai ngisi swing o kula fongoi. Ir makaulia ka vai ngi pu ia o nga ilunga le fa nga le yungi makwai. Sala yar kam ka. Ia mo. Ka vai ku sole o le ku ingo kingo ngai kama mare malosi. Nga lo ka lo fai ngai kamaki. Mai o le liki yaso ia sa ia menga o pet ngai fa ngai kongo lo king e ka vai lo king. Ko kiki akai per skyding o me yo la kapi Amerika le ke va kwa sa usi kama kiki o kase king. Sa fa pe nga menga ke longa la ya ke usa ka fe o lolo nga vai ka misa ia ngai menga nga so swang I kingo ngai ka maki pe ia kai milan ngi ia wa ka mo sa o mer ka maki ke o le ngi me ko e pui long kingo ia mo o le makwa ma losol ku ingo kingo ngai ka maki e makaudira le wo umar ka mil sanga le ia mo wila ko fo ila ko kala ko ku I for kingo ni ka sanga ko ngi ka long liki tele o tameti la veveana po tele o tama ko so ia ka fika ia inga isi ka mai ia koska I se fulu mingu ki ia le kole nginga nga kole ngia de vai aso a ko ma le lua vai aso sa o le al mena nga ka lo fa ia inga ka manga po ia so ia I me siri wa mai umal manguia ka longa ia fifia fo isi a fa ngongos lo fisili la o le ale te lango ngoina wa o Queensland la ale mafuanga na no Queensland fa foi de peia o kilo wa o awanga saka aloi kama makuanga ya soi na matana na fifia lo ye a makame ngo fifia mai yama ia bo lo fa la sha fa nga wong po ia o menga fa koi soli e shangi ko nga kamiki e ngo foi ngi ai ia kapua ila ia isi lexi au kapua isi a New South Wales ia nga umalo le karo ia wo ka fiu fa karango aku ia ai wo kwale fia au fa uso e va pika lo New South Wales ma Queensland ia fa u ma ia yo ko ia mau ia yo me ia ka kingang ka ko makamaka ar ka lo nga ia fiki polo Mbor menga wa fiu lis kam ki ko vili lis kam ki wa fiu wa ka pe me telefone ya kam ye fa ya inga ai pensa le ta longa ya so ia na ole tu pa ta mama ma li isa mai mo ya wo mai no to mo tina ma tine pe mo ka o fe sempre sa o sole oi
Ua piwa vele ko pa ki nga maka mai kai o isi ka pua I maka ukia ngai pe a I pe o lesi menga o so I le I ka o lesi ka nga ka se I vanga foi se se I foi ma file mula lo a ale mele o se I mo so lunga so le Wale mata la to net pola ma fu mata tata longa tama ula ko I net pol ma me o le lape ai o pe ia kasi mela ngom ka kia le au la kapia ke ngele wa ia ngi vai kai mi Fe fai ngota ua tina mata mai ta ile la ye Au te lu motsila ia wale le alo te le atu ia sunga de dia wow Manuia fo le yaso oi ora foi ngaluenga ia manguia fa fo anga si o ka ko ni ia spo ia vai se vai ti polo mi diama na tale ma ya lo fatu de wo mo fai ya sai fo ya fa se go Tato le nana tu tala tu tolu valu lima lua o fatasi. Mana tua o le uta unu umeni usila le monkeypox ya. E wile le whapio whawhewhei tatou a vaenga. Tauan tatou I loa mta pena. So I fo mnuia wala au malo so I fua. Ia langi ma. Malo so I fua. O le tiole te vidi mai po sa o le meo e vidi ai pe. Ia le a vaku se wha whanganga. Le ma padal ma te office. E leo mana o mien fa ma fra. Ma lo o ma taya. E a manguia me uma fa skai le li wa uli fo ringa ia so fo. Ya unga luenga. Ya, tel malos. Ma skai fo le ai maka kwa sulo le kingo nga fo ya ke au le mai manguia mai fa pe kai kala ile us. E mui to o taimi a mata longa por le valu e a mata ni e o mata longa la tale lua va vea I nei sol a mo mois tanga tane va vea ori ta lo fa sol ia le ia la le mo mo au le ala funga le uminga fe ala le wa nga le kapo ale maroons ai le ia o mai lu o fa kari a kwar kai mi ko esa wa la malanga le me nga wa ia pa wa kai nga nga ya lu ngar ka lo nga ya nga wa ia sa malo zele a vitai le so te loi o mata o wala tat fa sol limta o puona to tele tatu tu no mai mo ma fi ta longa ia Australia ala sa wai le sa tele o te mi te mata ta longa I te tono ni usila le ala wa e to tono Australia la le se ngai lo mai tau I tangata ma me uma lava I ta longa ni the state of origin o foi o que fai a colma ko nga luen o pa wa le ka long nga fia ko ia ka ngoanga ma ka ngoanga le ka longa ngi e ko kusa foi mal meanga ka I foi I ka no foi ngal de au la kapi fa Amerika ia le aso rumanga I ka long so le nga o le ka longa le final e au la le nga so e nga pole au e champagne ka usanga ngi e viele ia nga e se foi ia fika nga ka Australia la ko ka po ingo ia au elu ia e vai o la longa I me pongi ai au ka ngakai au e ka po e spiriti solo New South Wales mo ngai I kunselan ai ale le mole le to todo mal ia ma fu an ka po o ke ka la un leva ke le pole iva kolu le iva fa o muli mari au le kunselan ya le fto matata alonga nei le iva valu le ai o ngakua le valu skulu ka le o foi le au le ka le ka longa le o malmeninka ia o le ka ngaka ngo muli mari kai mi nga la ke aunga Momole I peo fai mai ia lupe makasila. Mole ka alo malo si ese fo le fai ngor ka alo le ka ngaka ke minga sau I nga ka alo mal au le radios. Ia le ngai ua nga sau le au le ale a Queenselangi sau ka pekengi ia le nga o ale wai ua nga coach. Ia mo Ia ala o maka ka alo nga po. Ia wa fa se fulu lima le au le a Queenselangi la makanga ka alo nga ia mo yo e wa sui e Queenselangi la makanga ka alo nga le mele wole ko fa ka ukingo la makanga te wa alu pas pasinga la wali ka ule
e kauli sai e wingi ia sa oe Iyo inga le ngoranga nga fake ia le aule le New South Wales ongo le game plan nga mai a makarkalong pas nga I uanga si kombo mua ia Queensland ia mo usole menga kwa ma nga ia kusa ma ko ma nga ia kalong nga po ila uia makamaka Iyo on mako fale kapo ia New South Wales sole Ele pisal mako fale le awaka alf ko luanga nga pole o pisa ko le erkalo nga ba ngo kukulu ayo esma O vapea ya uma kalo nga kapelo mara uti vapea o le vesi le mese so I peka pisa ko le malo malo la Messi le fa kayo nga ke lo kokele o le ko nga me fa nga usu me ke fa nga rueng e ka ko le ngi ka ya wa u ele no mo le al fale tu no po fesa e malo lo Oye fa kai la pe nga sai le fale nga e se al mera le ngo fa lo ngo ko alors tu ya tu mo lu ele so fofo ya le mo ya lo ah c'est moi alors ya lele na fa fi fianga taya mo na fa manatu e telefone tau long mo so fo malo no ina le wa tu amata fa nga solo le posta lo na lua ya fa pe tu si lo fo mai fa le inga tau le ya ma na ele nga I fa tino pui ati o me fa ma ele o to e mama o na tala lo le tu a o ye Samoa ma ta watu le ala tau no fo Samoa le au va nga le fa il por kalame le o le survive Australia e peia o le matawhanga le mata river I tua I le whanga le la pu e le isi vaenga o le porkalame. Mele o e whafonga mai Samoa ia tā pena. O le mana o ngāre o tele o tangata atu whafone niu malulu. Nā lau mānei alo to vai atu I Samoa le fisfato anga ua to tole niu awa aso o na toli ai le ini niu e to toa. Ia nā lula lea uma niu ai aluat le la anga solo to nei tu lisi mal to tele o le niu malulu ua. Au te ilola. O le ainga e mahatala e to tō niu fau li taimine nei. E sele I se taimi o iluma le si lato au ngā tupulanga. Ai o na paonga niu ma umi ia e alolua ia o na le maua le. Ia u te lo fore tau o niu lela I nei lela polo whatala limata la pea. Ia pulea o tau ai le whaingo fie. Au tā penanga au tātou tunu I Samoa e tali taunu watu o le tō tele o tangata o le amalanga atu. Tātou tala noa pere tātou whaasona o le alma fuanga na e langolango ina le au na e te langolango ina I tā longa nei le State of Origin Australia. O le a fwoi sausi sila le tā longa se pe o matu ia ia fwoi tālo. Te le na I tama la vevea ma manu nua. Ia le le toi luas fulua minuti o na tā leo le iwa. Tātou atu leina malonso I fua tālofa. Tālofa malonso I fua. O a maritai au. Ia manguia whaptai. Vene sa wilo walau. O ngei bonikoge. Ia malo. Malo. E foi la ole la kusa olor kali menga. Sapsili. Ngo makamaka o kaumo ngei makamaka I kalo. Ia ka inkari siro makamaka. O melan kula I man kaminga. O faia inga. Ia le foi le New South Wales. Faia inga New South Wales. E pela le meu o kupa le skemi. O pe o kalo foi inga so ia melanga pe la auro ia New South Wales. Ia nga o pa ma puanga nga la ingo. O ma inga so vai so yo ve la auro ia New South Wales. E ala isi I a stanga to wainga. Ia ele sa mo nga po. Asa. O mo kwa I o fa ngo pe al mako. Per ma ko auro fai. Ja. Per le menga nga inkarisi la ku kilo fai nga so ngi sa weli be ja. Sei ja se kai me pite ni sa weli. Esa. Me tau tia le malo lo sio tamai ta alo ni ta alonga. Oi, solicalo faso. Walo ka li foi ele liki foi ka lo liki. Oh. Ja, wala malo rongi kai. Oi, sol. Ja, malo. Ja, de weva vela malita, eu sa tau na malo lo pese. Tar skulu. Pero vele
Loka le fia le. I fai ingo le mako au. Mo kala po e pole le. Ai sa. Ya, wale le malo. Alo te le tu. Manuia nge ya soma. Ya, so foi ya. Faz. Vini mari tonu volu lima lu ofatas. Wal tala moni ali tau te no foi. O isi sole no foi sa mo so. Ya le ya la Australia, umar ta longa na popo la te futasi la tu tai. O New Zealand uma ya mai vanga to te ale tasi la te le lua. Sa mo uma nei la tal tolu nei va au to mo is. Ya o mele mo no la to fia. Ya mo ta to le wo spo fa ngalo. Ya nu ya ngalo ngol so. Al ta to le na foto fa wo ta to pese si fongo le mo. To luas fu minuti na ta le iva. Ta lo fa lava good morning ta honey. le fianga ngata I vai ana pese na ya soifua Manuia le tatou lau malo soifua. Talo fafue. Ui, talo fai si lo matua. Malo soifua mali o amaltai au. Manga ia, mafanga malulu. Malu ya. To wai vala mai nei ya o Manuia ya Wellington ya o mai Australia ili lo vai no na te au mai. Le ai fue le fue Manuia la ma ko inge malo la vale fue wa
o se lolo mai le kau fa pe ai longa ke usu ai wa mai ya la ke o mai fia moi ya vi mo le laval malo longa e mo fol malos o ia nga e me nga ka viria kwa inga sia kinga kwa oi o le va foi ka ke fiu e viria ko ke de kari ya le tali no ngai me nga tu la tala no al telefon piol mafuanga oi sao ia fa malu lu ak le se me foi la ko ka mai ka lo mai nga po o lo wa mau ina o lo wa manatu na wa uia o tina matutua e le fi nei ta long ale te fi fo ye ia mankua foi o tu foi ko ama kuanga ia au kalonga ia wa so se kanga kaula la banga ka alo ia ta ka inga fo ka alo fo ka ia ngai fo kalonga ia o ka kala mo fo tu foi mai ia mankua foi o wa o le ngai kasi le ngai mea wa ko i loko kanga kawa ale se ai foi ia do la ko fia i me ka kaunga fai ia Pei o ta kai inga ia wa de ka longa a usakali nga po ia ma me wale ango foi le au sila la ko so i fu malolo inga ia awa ko so a o ngai me ka longa ia wa sa no fo yo ine ia so sa e fi fo te mata no le mafu anga le nga tu fu e se le ma ia fo yo ole kalonga ngo fa pe ai longa e fa ia mai la ula fala wa nga su ko ka ia kwa ile lang Oi ala fsiri altina ole alma o fe au ye luete awai o la ka po ai mal maka kalonga tu foi fa kanga ka alo o ke fia o ke ka po ai ile au ile leilo la ko fa nga ingo o le polo awai e mauro ke kilo foi le nga manga ia me ko kia New South Wales sanga po ai nga lua la ko players nga mai mau le la ko au o nga se ka kilo kwa fa ka nga ka fa ya o nga foi ia pe o mafu anga nga Queenslangi aki kilo le au Queenslangi ela ai ki ka mai ki ko fit ia ai la kule awa New South Wales ia la ai ki ka mai ki ia ai fo i male mala ko usale ka ka alo le au ia ai le fa lo matua e se vol vai fa ya un mo ia na la va ia le au ia la nga foi le tau le ya o le vai le fa lo maku ai kasi u male me mo ki va ai me fa ya o lu mo le au wa le fa be vai fa for fa ya o nga ai vai ko ngo lo maku o le sila visi ese lo fai me ika o le sila visi ya la wa u ile isi au te lango tu sala ile nga ya o tatu faso wa le isi au te au nga lang fai ya kwa nga ya ke lu ka ku faso au wa la faso de la u mai la fu le la ma fu nga ko so lo nga le ye mi sa u nga li I ka lo nga ya mai sau si mai la sau fau tu lo le six of finger le skinga va pe ye mai la sa le ya ka la skinga ma ko wala I ke ka sau ye mai ya ko so lo nga le ye fu da ye do yang ko ai fa ka si fu de ngi ka ya si mai la sau fau tu nga fa atina matua I nga li televo malai ti ma inga I fi mi sa I ta longa nei ya Bangkua foi o tu foi o kalonga o le hopi. Mo nga o se mea si ai. Ai uma lo kalonga. O nga uma foi la ia le. Au ai le fa pe o aku Queenslangi man New South Wales se kule me ai dunga lau ma kaus ka mai. Ia sa la. Nga o kalonga ke ka inga la oi. O le manga ia yo. O la fa lungo aku foi. Ko foi fale anga poi. I le kofia I kalonga ma pe e ulai ma akai ai a uma foi ya fa ya kiu ker kamai mar kinga ore kausilainga ai o se ne karie ai awangi ke ma ba winga I loko pa pega foi so se kalonga o se hopi ai a ore fa mo inga ai nga ma fa kuri ai fa nga awai
tu fue en ale koru lima kausa ngar kamaki ke ka alo ai a umala le koru lima le o nga lo le suere cospo le o nga ko fa isa nga luenga a uma ka lo nga ia wa uma e te fo yo a uia e ho le ko ka alo a ka lu mai ngo ngo mai mo la vea uso le tele o tangata malo lo ritaya o le lave vea ya o te lo o tina na malo lo na wa mai malo fa tai mo fo tuanga so sorry fo ifina ngalo lisi o fa no no ia io e ai alo fakele a kwatu fue e ma flaya kalia o el ko ainga pe al le fale da se me la ngo foi fafo no fa ku nga luenga manguenga lo fa foi ngai kenge mangai kama pe au suai ya o moe ya fa so mali talo fa si no tu vili poma ya le o tos fulu minuto de talo rival tu al si fongo le mua ya o lo tau sa ili nei spal mia o le malo o Peltania ai fo mai o le sa avea minister o tupe sa avea mo minister tupe o tangata na ai fo mai o ia na o Rishi Sunak o ia na le fo mai ia o le la fidia fo minister ma fo ma pal mia o le malo o Peltania o la sola i po Maldives e la sola tu i le palmia o Sri Lanka tu di tele tangata Sri Lanka la to palmia ina ua ngau motiva le tonu umtele le fale tonu lo tu lai mai ya au le tai nei mo la to umalava langolongo ina le au le maroons ma lo tapua ma lo le langolango fatamali fatai tele lava ya mo tatu suanga foi ya lo fatele tu programa seka eu potea ya malo o man malo la ya eto yo so foi la to so ai tala petato leina tato fa so ai lo fatele tu mo le mamalo na tamam tira ya mesel tato tu no le ta pena mo fe ngalenga ya lo malo lo per fa na fa fianga le ta ya mai le fionga ya feliz mo fionga ya suao feliz Mikaele ua sili foi fa maluru atu tato pese a salu wala au na motu leo mal fa lo lava malo
Mai whawhiango le tae au me le fionga asua Felice Mikaele taimi le utoi 2 minute o na tāna le iwa whaftai asua mo le tautua pese ma te kofie e lo tātou tunu. Ia, o le la tātou talfou ia matala mai Samoa o le la tā le iwa. Fia pa ia tuana i whamo maunga le Stage of Origin ta longa le tātou whasoa i nei. Lua fes furu wanu manu maloni usa fwe o se lua le tasi e kunselani. Lua fes furu iwa manu maloni usa fwe o se lua le tasi e kunselani. Ia wa tonu ta longa. Lua filus fulu man malo kunselani e lua ta longa man malo ai tasi il faya ina. Lua filu tasi man malo ni usa fwe lua ta longa malo tasi ta longa faya ina. Lua filus fulu lua manu malo kunselani e lua ta longa manu malo tasi il faya ina. Famo monga o ta longa nei. Na mata mai le tausanga te siva valus fulu. E tasi ta longa no faya tausanga na tasi fol ta longa no faya te siva valu tasi. Tasi fol ta longa no faya te siva valus fulu fitu. Se lau duas fulu ta longa le State of Origin wa talu na amata mai te siva valus fulu. E ono fulu fa manu malo ai ia Queensland. Ia ai limas fulu mal fa. Ia manu malo ai ia New South Wales ia ai lua ta longa na tutu sai. Mai lava luafe ma le ono o luafe sifuru tolu manu malo so o mai na Queensland. Ele ia il polonga New South Wales. Ia tu fatasi la serious ato toa o le taminisanga leo State of Origin. Fast furu tasi manu malo ai Queensland lua sifuru tolu manu malo ai New South Wales. Taminei tato tala mai Samoa mai il fafonga. O te whātalo whali tātou tino nei fo ia so tofi ia ana mai o se whaopoponga o tātou tana whau mai Samoa. O le ua whaelo mai le lisi o suafo i lanto le aua Samoa
O le a avea ma ave fua Samoa ta alonga le taupulenga, lea o le a whaia I pele siuma a matatu le aso luse funma le valu le masina lenei, e wantu I le aso valua au kuso. O le awa Samoa wa filifili mai on tama whanau olo I le atunu, fa befo I matama whanau I atunu I fafo. E au fia ai tama ta alo mo le ta alonga o le whaipelenga, a feleti o le ta alonga pii, ta alonga teitua fitu, a au si o mea mamafa ma le judo. O le au ta alo le wa feleti o filifilea Alexander Mary Rose, Donny Masele Tui Maseve, Johnny Key, Calvin Tuiana Tavainaya, Kolone Paul Peter Alfosio, Nuwa Usala si ala taua malota Tuilifano, Pesa Manuia Kopo, ma William English Hunt. O le whaia ongo le wa feleti o Nonu a Jong Sam a Jong, o Dane Michael Miller o le whaia ongo langolango, ma le teitai malanga I a le a taua le sa Jerry Brandt. O le au fide sa molta alonga a au, o Brandon Schuster, Lushville Yvonne Bettina Strickland, Olivia Jennifer Bork, Thomas Kokoro Frost, Suzanne Schuster o le whaia onga. Ato le au whaongali, Jansen Poutoa, Marian Faustino Atong, Mikaele le misi o le whaia onga, Jess Mario Atong o le whaia onga lango. O le talonga le judo to tasi le alo sa moa whiwhiria iai, o William Taitin, Derek Sua o le whaia onga. O le autai to ofito sa moa o whaafoi whananiko, ia Feta Mahoni Purcell, Levi Nifo Milford, Meilani Matavao, Motu o Pitaia, Niweli Molesi Leitufia, Owen Niwe, Paul Jr. Scanlon, Steve Onosai, Taunuu Niulevaea, Wainasione, Vaafau ese a pelu maliko, ma vavasa afa. O le au sisi ua mea mamafa, o whiwhiria ye Don o Pelonge, Whiangainga Star Wars, Jack Hitila o Pelonge, John Lautafi Tafi, Petelo Tuiloma Lautusi, ma Vaipava Nevo Ioane. O le taalongo pi e to lua ila o whiwhiria iai, Maulalo Willis alu malolo fipo, ma te fono Adam eti Thematic. O le presidente o le au malanga paunga tan lelei paunga, ma le lato whailau tusi ia se fuiva marin e panti tui malele whano. Te malanga ma le au ofisa o sula tangi whano so na lole Sam Jong, le asi Ioane Ngaruvao, Elizabeth Evans, Henrietta Avinga, ma konestati no tui o ne toa. O whailo mai o le au taito fito sa mo ma le au wawheleti, o I lātou ia o le amoa tu vae se atu mo le tātu tunu I le so, ma leisi vaenga a tō le au malanga o le au tā alo le atunu, o le a malanga I le aso tofi o le vai aso fau. O le whatupula I o awa no whai ngā luenga mo whanau o le atunu, o lo ngā lulue lungo va ameli ma va ala olo I atunu I fafo, wālia e mai e masitasi o lu I tau tele, e te tau o na sila te toa I ele pūlenga o au o nanga wa a Samoa, a wāle whamali e no man onga matalo sanga mai ia company wa o lo mawai ngā ruenga anai o tātou tama whanau. O se lui tele wa sau nore whaatona sili a wāle pūlenga o le au o nanga wa a Samoa, lautimu ia a fōa wilese wa ai, e te tau o na ngā lulue whaatasi e malitu tino umai feso tai malene ngā ruenga tā ua. E le te minei wasilia ma le whāsela wawa no whai ngā ruenga, lea ua mawhai o na whaamani e nei tātou tama whanau I li matama I tai, wai umai lea o ngā whaamalinia Samoa li investea wawa Samoa I papai ngāla ngala. Wasilia ma le se lau lima se fulu seila fau whanto a maua ngā ruenga, lea lo whai ngā ruenga nei lunga o ia company waa, se lau lua se fulu wa toe foi mai wa mai a lātou konkarate sa ngā lulue ai, e whai malo longa mai o lātou a inga mōna I vai yaso, ma toe whasauni e foi e toe foi atu e wha a wau ngā luenga. Peitai, e lava vaenga mō o mia, ma mana ongo company vaa e te tau na ausia e tātou tama whanau, e na ia mausali e pēle tele o awa no maua e whanau a Samoa, e ngā lurue e lungo vaa I atunu o I fafo. O niso ia to mai wha apitoa, e o mai le teminei, e leo whaamali e nei tālo sanga company vaa, o loo mo o mia mai ai a tātou tama whanau.
E te tau na umia alo seila le antinuu le wha ilungo le masters o le vasenga tasi, lua ma le vasenga tonu. Lua e te tau fo ino latu umia ni wha ilungo le engineer officer o le chief engineer le vaenga lua ma le vaenga tonu. Sau no lau timu ia, o se va aima maumo le lumanai e te tau o na lava tātou seila ya o uina lei, e wha ilunga ma walulunga o lo mana o mia mai e company vaa, e maua ava noa ai i ava noa tā ua male lei. O le fo i wa amata o na maua ava noa ta mai tai seila, e whainga luenga lunga o vaa wha avao malo ia, mai te tau fo o na lava seila ta mai tai, mo i ava noa i le lumanai. Sau no fo i timu ia wasi tia maua lunga le tūlanga wha teknolosi, ma ua tele i swinga i mea tu tia fau ma masini wha au na po nei, wa wha au ngai ngā luenga lunga o vaa mai te tau foi, o na o au inai ma ia lava tā pena i e tātu seila i tūlanga uma e pe ona mo mia. Wa moli atu wha mai senga mai le sui o le malo Samoa, le whionga le minister mtanga luenga leo wha pui mo leo na toi fua ta ina, wha walo le whau Harry Schuster, ta walatu i le ampasa le malo Japani Samoa nei, ona o le tangata wale nai o le sa avema presidente o le malo i tausanga i tele, ya Shinzo Abe. Sau no a fualo, taruai o Abe na avema pale mi o le malo Japani le luafe maleono, luafe malefitu, to e filia le luafe se fulu ma le lua se o atu le luafe lua se fulu. Na matua tili ma whanawhana i le whaingapa anga Samoa ma le fo i atu nuu. Ma o lea ua tino mai le tele o le anga le leo le malo e au fiai. O whale a onga ma nisu polo keti te tele a Samoa. Le o mawhai o na whaatu peina le malo Japani. Sau no le whionga le minister, e ui o se tala wha no le i le tele o atu nuu o le laulangi. Ona o le whaafu se iai o le maliwa le ta i longo Japani. A ua whaamnue ina so o se tangata Japani ma ua umi tausanga o tūla i mai i le tofi pāle mia. Na mamoli fo i wha mai senga mai le ta i o le tuangai o le sa avema pāle mia o le atunu i tausanga i tele. Ona o le tele o ati na e na whaipa anga i le malo Japani ma Samoa o i la ua ia sa saini 5 whata siai. O tala ia mai Samoa mo le ni aso man wia lo tātu o tunu wha soifoia. Toi whaatala whātua le whaapoponga o talafoma le si ufonga le lau moa mo le nei tae au. Wa wala au le whaala putuputonga tau si soifua ni usila, i le minista o le soifua maloloina ina ia tau tino ma ioe, wa isa tūlanga whaale e tonu au nanga whaatau si soifua, ma le soifua maloloina. Ma ia vave na whaatau nu use kone wherenisi i la tolo o whai mafufonga le soifua maloloina, ina ia whaamua mua le whaafitau le ua iei nei. Ma ia soa lau pule ni fufo tala whea ngai ai. Mo atu sa whaalia il whaala putuputonga, e le sa o nisi o saunoanga na whaia i lungo au nanga whaasala lau. Ale minister soifua maloloina Andrew Little, e winga le whaala putuputonga le soifua maloloina ni usila, ma isi whaala putuputonga i olo o whaaleo la tau manato, e whaatatau le whaafitau li olo o tupul taiminei, e le o mawhaiana whasosoani whaamatalanga i olo o whaawaupea le minister. E peo na sauno le pule sili o le whaala putuputonga, Paul Coulter, e le ofiefia nisi o sui o le whaala putuputonga i le atulanga, e peo le mata upu le whaatatu sanga o tutongi pulenga whaafale mai. Le olo ilumanei o le pulenga mo mta uputau i ngā luenga, a e maise o whaamatalanga le sao, o na ile eise malili ngai mawhaiana tali eina sa ia vanga nā, ua palo taina ya lato sui. Ma o le tuua i fo i o le whaala putuputonga i whaapea e pepelo, o ni whaamatalanga ua tauleanga ina ai i la tau. O le atu whaatasi tali e sui o le whaala putuputonga ma whao o ina atu i le minister. I lo la tau manatu, o le ao ngā mo le soifua maloloina pe atala no ina le mta upu i le whaafita uli, o lo ofea ngai ma le soifua maloloina i le taiminei. Na o so whae ni tangatanga o se whale o loe whaatau atu ai ava malo si Brooklyn i Wellington i le tai awa na nafi. Na wha o ngai na isi ta avale ta lepea i lalo whai tuto o le whale o loa. O lo o so e nei leo lea mata upu, mai wha pia na tupu a o le itaina le tolu i le vave au. Na wha lia fo i leo.
E le to tasil tangata na whaia lea ngā yoinga, mai elo lato manatu na mawhaiana sosola ma aveni o loa mai le whale ava malosi, i le ta avale lava lea na o lato whaongaina e talepe i lalo whaitutoa o le whale o loa. O lo whaawau peana si itia tau o loa i supermarketi ma ua o atu leono te simaleono pasene le si itanga o tau o tau mawha. Pe afua i tau i le tau sanga taluai. I whainumera le Stats New Zealand po le ofisa o whainumera whaamaumawina New Zealand. O lo whailo i le tau o loa o tau mawha o si itia le fitu te simaleono pasene. Ma lo pito mawalunga tau o le susu o potato chips ma le yogurt. O a ano manufasi a ano moa maia na si itia o lātou tau leono te simalevalu pasene, ai 5 pasene i fuala au aina mata ma fuala au faisua, e ono te simaletolu pasene na si itia le tau o tau mafa i te tono fale ainga. O tamato, kukama, mapi lanu mea mata, o isia fuala au faisua lo o atili alua ilunga le tau o loa. O tamato na pa ua lātou tau le 30% le masino yuni, fa atusa le taimi le nei le tau sanga tanuai. Ai o le asong fuala vai asa fau e fa alau loi le atoanga, po le au te lenga fai numero le si tanga o tau o loa mo le soifanga le o fa ingoina le Consumer Price Index. Ua sauni le malo e whaiani a ia inga fau se tau mawhainga e whaititia ia afianga o lo mafua mai i kengi, ma ia whaasaunga le mui na ile mafutanga o tangata lau tele. I lalo nei a ia inga fau, o le amaua i leo se isi malu si anga whaapopo, e mawhaiona lātou sueina, ma tau fia i mea tau tino, mai au fia i ma se whaatalo sanga ina ia whaasau na tau whaongaina ni tino i tupe, po o le cash. E tatongi pe whaatawaini wati tau ngata o taavale whaapea mani waa. Ele i whailoina leo whaingo le tupe whaatapula aina. Ai o le tangata e nate whaongaina se whana e whaamata waise isi e mawhaiona whaasalaina i se umio o atu le 5 tau sanga i le whale pui pui. Na saunole minister fo o leo Chris Hipkins e le tali e ina amia o ngai o tutupu pe ona mata wina le taimi nei o feta wa inga kengi o lo lato mana onga ina ia tali atu i kengi e ala ile ave isea o lato fana o ta vale mawila afi. Ma whaafainga tā tili mo i lato ni awala fe whaawia i eitu pe maua mai whainga palapala po o whainga whaasolutu la fono. Ai ole a whaaupopoina fo i ona tali atu ia mionga mga yoinga tau whaamatao. Ma vevesi lunga o awala titele ma mga ala whaapea matutonu o whale o ainga. E mawhaifo i leo ona o lātou tau fia ni tupe. E ilunga tolta isfulu afe tā la pe a maui ni whainga e masalomia e le tu sai malito la fono. Na whaalia le presidente o le asosia leo New Zealand, Chris Cahill, o se amatanga ma losi suinga nei ua fola, ma ua leva tele ona popole le asosi, i le whaalia lia o oa li tele o tangata e kengi, ona o taavale taungata mai ngā yoinga, ua pei oni ma neta mo tupulanga talavou, e tau sina mafia awai ai, i kengi i tutono le atu noo. Ua sauni le malo i le aso e whaasilasila, ni suinga e ona mawhaiona whaingo fia le mau o mea e whao ngā, e whai eiso suenga mo le COVID-19 po o rapid antigen test, e au noa se tutongi, whaapei matali pupuni o fufunga, tu sai ma se ripoti o talafau al TV tasi. Sata o alpalemia Jacinda Ardern, e leo iese fina ngalo le malo e ilo le toi fo i moli lana mumu. I whaatulanga le puipuinga o le COVID-19, mai uile si iti o le whai numero o tangata fau e afia le COVID i aso ta itasi. O tangata e tau fia i whale mai ma tangata maali leo pe tai o le a tele whaamatalanga i le aso pe o ani vaenga e mawhaio na whai e tangata uma ina ia whaatawa i pea le whaanono fo esea o le whaaonganga o talipoponi o fofonga whaapea ma le whai o tui pui. O ana na fieta o sfulta siafe fase la wono sfulfa tangata fau na whaamani e le COVID-19 e te tono New Zealand to o fitu se lau lua sfuluiva o lo tau fia nei i whale mai ma afianga o le vairusi ma le to o lua sfuluiva o e na maali liu e le whaatasi o na fasilingi ele tamaita i palemia i le lua vai aso tuana ai pe ono toi sifi le atunu u ile lanu mumu ono ua toi alu pe ilunga le numero tangata COVID. O le taimi nei, o lo omoli mawina mali ipotia le soifua maloloina le tūlanga whainga tau whianga iele au nanga male wha mai. Wato a ngao le au whainga luenga, ma ua si itia le whai numero tangata ya awhia i wha mai o le tau malolo. E 5 isi maka na whaapopo ele whalitupe whaaleo le pasene tulu i utupe pe ona iai le asolulu, ma ua si itia atu nei le 2 pasene.
O le whaafai leo na si itia le pasene tulu i o tupe po le official cash rates i le nei tausanga. Lea na amata mai a Februari, Aperila, ma me. Na ta ua se tasi o whaito whalu tamau a inga ilunga le TV tasi. O le si itanga le ua whaia peo na iai ana nafi. E le wha apeo le avave tupo i se suwinga i le si itia o le tau. O le soifuanga o lo ia le taimi nei. Ai o se tala fia mo i lātou o lo ia i tupe whaasao, po o tupe teu whaavai taimi, peitai o se tala whaanoa noa mo e no mai tupe, ma tangata e iei a lātou siea. O le amuli mawina e tangata le pa ua o lātou inivesi kiwi seva, whaapea ma whaatawa ingo siea, i le NZX, na whaalia i le whale tupe whaaleo leo, na matuati lele si itanga le tau o soifuanga i le lalangi, ina ua poloka whela awa inga o loa e mafua no COVID-19 fulmaleiva ma le taua alu sia i tutono Ukraine tu whaatasi ma le si itia o tupe whaalu i le lalolangi. O lo iei bel tamau ai ngā New Zealand i se tūlanga le lei e whaafeanga iei maniwhainga tau whiangai. Mama ta uputau tupe lalolangi pe ona ta ua le whale tupe whaaleo leo. I talonga, na manu malo le Silver Ferns le taamilu sangata pena mo talonga malo le tau pulenga. Le Gatbury Netball Series ina ua malo ta alonga whai o male New Zealand A i au kilani le asolulu ai whai o ono sfulfitu i le fast fulvalo o lo whaano fo isiel whai a onga le Silver Ferns o Dame Nolene Taurua i lona ainga ona o le COVID-19 se fuluiva. O le sikoa Ben Hunt i le minu te lona fitus fluiva na whaamauti no le mano malo le Maroons po Queenselani i le taalonga lona tolo le State of Origin i le poana po mani usawe le sele nei tausanga na amata le taalonga i se tūlanga lelelei o ne totolu ni tamata alona le i pāsia la tau suenga o manu anga iulu na muamualu i tua Cameron Murray afto atasi le minu te le taalonga ina ua a fialo na ulu le taimi na taumawhai e pu e Corey Oates so atu iai ma Selwyn Gobo ma Lindsay Collins ai o minu te amata i o le talonga o Dane Ngangai o le Maroons ma Matt Burton o le Blues na whaasala matutoli i tua ma le talonga i le minu te lona 5 se fululua ai whai o le talonga 2 se fulmalelua i le se fulumalelua. O se mtati a fole maulunga le pasene o le itu pao tamaita i o le awhai masui o ni usila i talonga malo le tau pulenga lua lua i Birmingham mai to lua se lau tolu sfultolu le au ta alo sfulu iwa talonga o lo tau vai ma talonga i lua moe e mana onga whaapitoa 5 sfulfa pasene po le se lau lua sfulu 5 le au ta alo o le itu pao tamaitai ma o se taimo mua le upiti to te le tamaitai whai masui o ni usila i ni talonga malo le tau pulenga po ni taalonga fo i o le Olimpeka e ese o matangata anu o le auta alo o le awhai masuyo ni usila o le amasi atu e au fia e iai pito Samoa, Tonga, le Atukuki, Fiti, Filipaina, Saina, Ausitalia, Europa ma Afrika mai amataina taalonga i le asoluas fuluivo i ulai e to fast fuluono le auta alo maori u filfilia mo New Zealand e pito la ititi lava Mackie Squires fuluono tausanga le matua maolo i le vsengas fululua i se tasi o kolisi i totono au kilani ai o su Corin o le avea ma New Zealand pito matua i le auta alo ua fitu se fululima o na tausanga e le vaenga o le whaata ava le polo. Ya whamalol whawhomai tātu telefou le ua sifuru wanu minute ua te ele iwa o lo e mafuta mai whawhonga le tautua ati whonga le mua tango share atu tātou Facebook. Ya o le tautua le nei mo la tau o mai mo le teimo mua pe whawhonga mai ia na whawaina le tautua ati whonga le mua. I le aso lua sifuru iwa o le masino yunin tausanga te si iwa lua ua tolu sifuru tausanga o lana tautua. Ya e mo moni whawtaima le whamalo ia tautua uma o lo langoina le tātou tautua nei. Iso se awala o to talo ma le tapo inga o se leni ia o le fasoa mai lungo le tatou leina ia mala uma ese o lo tautu a lango e tautu al si fongo le mua ia ma tau ia na se o fainga venga le o mai fa o nga venga na amata nisi ia ua se atu isi foi la sanga o le so fongo nei fa taia ila to na mua malai ile fina wina le nga venga ai por kana me le yaso ia e swinga o tatu por kana me ele istato por kalame vai ngo tula fono o no lo tu ngiel malo sunga sua e fafta ye per sunga sua ila na tautua matavela ile tunu I vai aso uma martelo te mi fa mana tu vai ngo tula fono o telo fo
O le tele o vai ngol tula fono ni usila o mala malama ile tunu ono nei por kalame. Yo melea e ia tatou fa na u ele mala malama tula fono ile fa lo foi la tonu le tio. Ia fa so ia tula fono. Ya tate muso e fa tala ia fa ya wa ya pe u te fa nga ina fo ya ula wala le o te mi mo tio e mala fa na u tavale. Ya awalu tavale la fa fo ia o nga tamati. Ya pe ya la watu siri tamati ya tali mai wo masani ya fa tu le ale wingo tai mane le wo tavale du ngola wala ya ve mai e ta umai ai wala ta mai le kolosi ya pe na ya o ngala haiti fo ile le fa tamati ya ole a du tavale fa tu afa pe ole e tavali ole alme te fa ia pe fa pe le la saudi kolosi ya tali mai va ile tu tomatau mo tu on vale fa to ai kolosi pe ole a nga fo na le Oli stay me ma fau tatou sa ta ma fau fa pena se longa no fo ilalo fa sanga lau papa mal peni mal pepa fa to ata un mena ole a onga ai le ole a onga me uma mai le tai au le ala e to mai titi e ole te me mo ele fe e fa yala na onga yeso ya pila tatou tau tele io fa pitoni a onga ya o fe ngol ko le sa fa ngol le umu o fu ngol au ya le mo ino le vao sa sa ino le vao Tato wa onga il va ai ya mal fatino i mai ai le light. E le o fai ai ngor to tele ya la wala to sala to wala to pu e mai mea nga sa ma we la to ma tua. Ya sa vai foi ma tua foi ya tamati o le lofa ia o le tama lo la to tama lo la to tina. Fai foi la to ai o le lo lofa ia o la to te to lua. Ya e vai foi nei tamati isi ma tua e sa wayo le tamai la tutina e ola e tamaiti ma le maftianga le fai ola to ainga lau tele fai al mele la to mo mele sona lele le ide la tama a o na ma ya soia sa ulo facility na pa le se me ai ia fiola foi tamaiti sa la to va ai na ti ngai ola to no to mafti ai lau tele fai ma na ia a o to fate te ia tu ma tu ai na tantu tu tatu a mata se am tang fo O le hae mai le social media e le lalolang. O tato vai e le tele o sa wanga e le tato tunu ui Samoa. Mao se tūlanga whanua noa i o le vai. Mori mawina pia e le tele o nuu mafio anga. Sa wai no na iti rama na ita maita. Io le melea, tato wa ia o lau whanongonongo si ufonga le lau muamani si o maua mali tautua. Tato amatani amatanga le lei mani amatanga fau. O au le talamonia. O tangata e to o lua ia o whai boi mo mana nofo. Ese topu anga na o mai ai. Ese foi to ai ngata ngata ia tangata e lua o no. E mafu mo tu puanga mal ai nga sawe. Au mai lo to ya lo fa lesi style fa ma fa na fa ma si au lesi tatu tu ua ia o langa tu ai ma me tu ai sa tu por te lo to sang. Lo upu sa fa ngal fa siava. Le o se mele le me. Ya ale le o te le fa tonu le tonu na fa manatu. Alo fa te le atu tatu por kala me le tai ya na musika e va vai ai foi ya ma fa Manuia to ila matanga le yaso ya me se lava ya me manu le tunu le sa to fa ne tai au la tale e tolu ya ona e vai vanga foi mata longa sa ye le po ya si fonga ne lo mua ta lo fa lava
leo tua o mai Folau mai mawha malosi Tia I o na me atuai Mai tele mea na tutupu Ia sona o le vavau Ato a tele na tali tonu Tau mawhai matutu mau Peo a pera a moilo nalo Le ai o se tau anau O ruta lava na le mawhai O na liu alona mawhau fau O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalanga I lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Sala le manoni, tosina hailo to ota mama oni. Uafa anana uelo uanganga, veala lea usia uneital, sema ofa amatal, sapa suilo na suwafa, fa amemelo ai ole to atele, fa amaliuliu makuring sese, fa ahali mai la to macha ipepe, amacha mai ile malumele, sapa sui usia uainga. Ama euro na faatino ina komea uela tofaya le au peperu pina mutora pati eni fa afetai lo otomana tumale fai ainga lele Sapa sui ua numeratasi ile la lolani Aua e singa uma ila tue a matama ile taita Sosi e angi shine ya ku kave u e mangongi amuli muli ya ku ole lia cha e roa longa mafia basinga vai nga kisuia ole fenga nga ole sa pasui e kama mafai ole au foi se la ko fangu o sui tinge ole sa pasui chamba ole sa pasui
shapa sui ua numeratasi I le la lola le la lola aua e singa uma ila toe a matamai le taita le au peperu pina motora pati dani ilato una fa afetai lo otomana tumale fai ainga lele con le shapa sui ua numeratasi I le la lola le la lola aua e singa uma ila toe a matamai le taita le au peperu pina motora pati dani ilato una fa afetai lo otomana tumale fai ainga lele Ia o le ngā sesenga o le sapsui le autu o le pesena me le tamatia opo le o longa I pule tai na ngā se. Ia o te loa I le ia sisi o tātou I le lo fai sapsui. O lo fai tamaita le tonunga le whainga sapsui. E whainga tāna wha lea o ngā le isi le whainga le recipe ma le whainga fo I le istanga tau sapsui. O wao le lia lia. Na le fia tu ua I le vai po le ngao a matalona vai ma vela loa. E peia o le nudo po le saimini o le ua inga e tasi e wha vai e le vai ia a wha pe e ruatua o mula sapsui a wha pe mai o ele le whainga ia whanoa noa la a sau foi oi mula sapsui au whai atu ele le ia whanoa noa foi oi sapsui e tele au ala whai ai ia a whai statu tau wanga sapsui ia na maile I nei lo fisa se I whamsino o ai tangata ele leilan whai sapsui a ola ulisi a ia ola ulisi I le anu unofo autu stosi I recipe ma tangata le lei fai sapsui. E ili aso tango e lau atu ai, e fua e sapsui wa utofo ai. E ili ati champini, tu lua, tu tolu, tu fatu, lima I lau nisi lei. A au tau whirangalo e fai se tau wanga sapsui, ia na maile I nei e fai atu, nei wha amsinonga. E mai ta mai ulo laiti, a ule mai ulo te tele wha mole mole. E au ngā fo I le wha maite al malo saina el Pasifika. Mai tau atu I le nofo le lei o Amerika, ia o ana nafi le sa tala noa mai ai lunga o penga so ta inga pe ta ufu telefon ia le sui Palestine o le malo Amerika le tina por ta mai ta o Kamala Harris tolu sui minuti o le tau talanga tu sai ma le news na au mai ia o lea ua mai tau atu I le sao Amerika el Pasifika o lea o le afso soni o vai tu foi Samoa le so soni foi Amerika I le fianga inga le o le tuna ia o le tuna e la vela au ai o apakoa o le atu pink eye blue eye blue fin yellow fin tuna le au ai inga le ia te taa solo le moana sau taunga talo la tu tau I Amerika ma Japani e fai ele sashimi ma le sushi ia ma tau mafa taumutana I nā tunu ia o le tūlanga le leina I le isi tu le tawawai atu ia o le whafonga mai lau fai tau wha I malama I mta au pumau alununga nei a o le tūlanga le lei ia ua o ngafu I leo atu saina ua le nofo le lei New Zealand Australia Amerika Japani ia manu uma ia au uma ia Amerika ma Japani manu ia la watu il Pasifika e nal me tu te mana oi fia se me te mana oi Samoa ia saini tiaki ia star fi na mola tau o lo ta ul malanga I Samoa e pe o lo pa u fa fi fianga le tato malo le famile tu no le ono sfuru tau sanga o le malo to tasi o Samoa o lo pa u I le vai te mi o le te wila no le winga malanga I Samoa ia fua I lang malanga o te vai atu I Samoa I malanga va le e New Zealand o lai e nei pa u o pa se le taimi le na fai unga o kusoanga ia se tema ia eva ve faila booking faila tali mala fine ia o mier computer na e le si foi tu te fau tu ina fa menatu
e le leile va ai pe ye ni va ngo insure fa nga malanga pe ono tongi se tupe le te ua ye se fa ino lo malanga ala insure lo malanga ta te famana tu vo ta to wa inga no fo Australia New Zealand America o oil sa mo moni a ye lo tu fo la o le tu no we no fo e ye le meta o le exemption stand e ma fa ina tu lo lotus fo la ona malanga le one way e tasiale tonga lo pase se tialu Samoa e wai le pola umile la malanga ai fuafuaga lo ainga e fa sao ai le toi to tongi o nisi tupe ya fa pe foi o le fata te ingola malanga i Samoa le tialu se va le fa fose mo mil se leni ya fa pela tol se la pase se le alu tol se la sa we ono se la fa pe e tu a telefone dei pase ai ai la le stamp le tus fo la tongi na le one way ai alu na lo le Samoa fai fuafuaga lo ainga i lo malanga na alu ai ia fa to avili mai lo lo tom tom ia tongi ne lo pase so te ala tu ai o le uma meno sa ai ia sia que tu pase se ia i va se la sia que tu pase se la fita ui o Marceleni o sili la o fe fai ai mo ma to Wellington e fai ai tail official commission sili vi el telefoni na o le so tango so tu telefoni el commission sili mo no officer fi sili ela o fe ga la fonga fi ya Pauline ya mai ali mo tamai tai o le ofisa ya e fa matala ni ya oe mo le tuala ele fai fua e tongi le tupe fa fi tulua o iva ni motolu e ta ua ia iso se sa mo lava te tau ana ili stamble na tus fola wali no ame tupu tatou le tunu wasiasi o tatou le tunu wasi ainga e malanga i me fai o lo ainga ya o la lava te me fai fa to atongi lo to foi mai a e alu le one way Samoa na malanga e alu a le se stamble ale tela tu tus fola New Zealand Australia mai sinu e polokala o el mleva le fai de fale Samoa se lo tongi lo to sau le vanga na fi la vata tu ai fa manatu ai monisi ofisili e telea te wale sa olo fa mtalaina e maua telefoni fa fitulua o iva lima tolu o fa fitulua o iva lima tolu o na fi le sa fa tal noa tu ele komisini sili o Samoa le fionga le mtua ya le asi pali Tommy Scanlon ya matango fia fo ele no le tau no mai ele sa ya fa ta ya ele tele o Samoa mese ele fono maftanga fa fi au le tali le leia o le tau no mai ma vaenga uma o le foi fa tal no fa fonga le tu no nafi ya o sui o le malo Samoa lo malanga me New Zealand e fa ta ya o tali le leia tu Samoa fa fo malo ya lo tala penta to leina pe fifa sol mta pule no watu leina lela o auia o le mafu anga na leno au le au New South Wales o le lanu moana o le fata uva ai o le mafu anga so au ai nei o va ai le pulu nau o tanga te New Zealand ta longa nei e o i po so lulu e sa o se le o di sin fon talo so ya o va ai poto i si fa le ai ngai fail tapo inga o tau talinga whalo ale mo sinsini po ale au sinsini atu ilo tolua wha mamlam mai lo ia ia mal tala anga o talo watu o ia tau sanga umal whaingale e fui le e mata i tūma wawa ai ei tangata te me sau i talonga i Australia o ko meti ala ulango lango ia New South Wales ono le lanu moana o mawhau whau asi o atunu o Samoa e lanu moana le lanu o lato tatu o tunu whataua e tatu au ta aloma o le mafuanga na ai u tele i loa ni tangata o loa inga pene no foi New South Wales ia fatasiela ua au tina la inga ia i au lean Queensland ia tauala no tau ia New South Wales fatasiela mana ita mai Samoa le o ia i tono lau New South Wales ia tono so foi la tata to pese fafifianga o tai au le to luas futasi minuti o na ta leo le se fulu au oi o le va le taimizo
susu e pele fama lama Pe angalo e fa pefea Kontu te o fatu nei te iwalelea Tama matene Samoa Lo tato finei te iwalea La tanga nuta te mamafiai Yangi a perle tanga mai Ola ola wa tupula ngolo ona solo mai Natua wale fa mai vai Nai fa na wi lenei ona fa Ameile a ona malelo tu ina iala Masangai Tala no ma fau tua Loto taimi sili on la taua Lo ainga masia o fana Ia fa mua mua Pe anga lo e fa pefea Kontu te o fatu nei te iwalelea Tama matene Samoa Lo tato finei te iwalelea Tanga nuta te mamafiai Yangi a perle tanga mai Taola ola wa tupula ngolo ona solo mai Emo ole poto pea e matau Avoi matu e umia io Ya lenei, le wei statu vala runga lei na malo se fu mau malangi menino. Talo falava. Talo tu foi. Malo o le lungo le ata o pali. Ya. Ui. O mai on pele. We have after. Oh, so. Pe falo tu lo si fonga pe e se meu mafti ai pele ai pa wal malo. Ai. Fa. Ora Kau malu lule kau ki ai. Oi. Ai wo vi da ku foi fa mo mo. O le lungo le ata ua. Ya. Ya. Ole la sa no ngai le stem foi le tu sfolau. Ola le umie. Ya nga. Le ona le stem no homon. O le vai tonu ana no votu ele no mela. Mo lisi fa mtalanga vili no mela le sa avat. Oh, ici la facilité à tout, c'est dit là l'officiel comme c'est dit. Wala no officieli ole. Ole lua fe me fanga o mie lo passport le step ni. Oi, ia, wala. Au tele o mala pola le umie. Fa nga le step ni ai. Il tous fola. Tu fola. Pe malé nga tous fola uma fo. Ai utele lo ala, ai malé lo vili no mel. Ale foi lá la tau foi vili. E lo tango le to ta ua tu a. Famo le mole. I fela tau balanga ia. La ka mo foi se ku ue. Oh. E mo wa se mo se lu manga e Manuia. Oi ai nei. E la mo ka so fo. Pero te ua mau foi oi nei ia ale te ua foi o to mau ai foi. Ja, mooi ge. Olisi tu foi. Oh, talonga po. Ja, sai mai mooi. Le wo de tu vangele sauna. Oh. Sa fia e ma sa in Galicia ia talonga ia ina wo tonu mai nei New Zealand. Ja. Ja, ile barfitu. Ja. O mata ele fenga misi atiau ia talonga ni am salo po se meu le la ato ne se futo sa taluna o le to fi mata Le alma vuang. o le mafuanga foi o no na foi ya pengo para ku ka mo ele si le
e lau saunaga i fa saunga foi o le talahanga o talong. Nā whai inga o le au le sau tapua i ai. O le mafuanga na wa te vai, no? Ia, o wa pelo le aila, o ke le te fia mata aila, langa le ai whai inga le au, whai inga le au. Ia, e o mala le so ke le te fia mata ia, Ai a whalonga tula i tato por kalame o tau mai ai, il talonga lea. Ia no atale mo nofo. Dai tu. Pe na e sauna. E inisi o ainga wo. O femisa ai ma. Male fi ele si le tina le tama e por fa na vo le tama. Pe fam talanga lu pe matsila ai ale ata file mura va uia. E vi al ke lo mata. Ia. Ya la aute papela ati sanga le mula va ia mo fia mo ala ma fu anga au le una ni sa fu o la ton mala sa no ia yang le la yo lang moanga pa wana ma fu ia ye tu salata ma fu anga o pa wana ma fu anga ole lang moana ona tau atele ya tau le lang wal ale no no wala mai ai mo so fu mai sa le le po suista longa we fi ai wala o tava atu o le foi tino le we temni o le ping pong ai la wa ai nga yo la lu so ye o le mo foi tala hona la se pona al patiempo ai sa wa yo tap wa ia i talonga foi ala ai la to lo ma lo sima fi fai talonga mole fai vai tau so fua ai sila la swingol talonga na temini o ka se matautia le malo lo si o ta mai ti au le laiti pu o ka ye le manu nu ama la ve va pe talo fai so nga tu itino na itama so ya le sina me va vo fa lo ni la sa no ngale le tulanga na ya na e pi maniti yo ta tino ole de yo ta ti alo foi ya lo mo fa na lo ia a tulanga hoile ia te ditale misi tau sanga ma wa alo mo fa na lo ta alo ita lo i mai ia Manuia ave wa kele fa ia lo fa na wa wa isi mai le nga fo ita lo ia me yo ta lo nga ia tu ele le tino ia o la va vaila na po ta met sa mo ta alo na po le tai mo le wa mate na mai tawina e felu ia i ta met sa mo tonu se malai au fa pela au mai umana to fitu lenta alo na po au elua ta met sa mo mai ta met sa mo la li ta alo la ia au wa ia lua faila au to sa mo ta usanga ia to sa mo na li au fa ta li bolo langi masino topa ai fa tai pali le yas lo ftele atu mo lo fionga foi le tu la nga le yas ja fai te fu son fe wa il malulu tu mo sai ya lo ftele ja fa se fu se fu o le leino telefone si fongo le mo le fa so no le o le o fa to lu valu lima lu o fa tas o Wellington le lo to tato fa se longa a o le no mela le commission silio sa mo mo no office fe na vili ya sili le na sili mai sta mai pali ya o le no mela o le o fa fitulua o ivali matolu o fa fitulua o ivali matolu o nei la oli ile afor sultasi fa solo ile oli e lau mai ile au lo plex ile ta longa ma ayalandi fa ngol vayas nei ile afor sultasi anga ile oli lau mai au ni sila ta longa le ia male au malosi ayalandi ile stonai lo te vatu langi le tau le stona mo la tau o le malai ia uma pe parta longa nei tu sa matala na umai o nei foi la oli o la lau mele au le manu sa mo ile ta longa mo fiti ile fa ngol vai so ile afo tolu te mini usila no winga o ta longa uma ia la fa ngol vai so ale fa tu langi ma tu mo le fa tu langi sa tu ta longa la piuni ia o le asu e po yeso mpini o na la uta itasi malo au ia pero batu so ta longa ai malo sa mo ya fiti o mpini lo sa mo Pacific Nations Cup ta tu vala malo so fu ta lo fa alo fa ku fue
Malo se fo ngai kai au fo. Malo la. O amal tai au. E Manuia va fkai. Fele sa wina wala au. O ngai lo hat. Oi, sole ia malo a. Tai a mesi na Manuia. Ia, malu rul kai au. Ia me tonu ana na ni fai el pala ni fa un pa u ia ma fana ia. E mo ia nga vevela nga po ia o me kai au malulu. Oi, ia malo talo fa. O fenga lunga po le tapo el fale. Ole au tapo el fale. Oi. Ia si sa uno ia. O feo au le lua ete lango ia. Ole au no lango inga. Ole au le a New South Wales. Ole ale mafua. O nga o ke wa ai le au nga New South Wales ya soia. Nga mua ka alol ka mit Samoa. Oi la tangatana. Wa ngalu e kia ule suafore. Oi. Ole alu nga Samoa sa ka alol. Wa ulango inga mai alai. Ai ke ua koe sui la ulango. Aise oi aui. Aise ua ye le halo le mako ngu le au le a kunselang. Oi la sta mo titile. O pari. Oi sta mo papari. Ia ai le sui ala sa ulango fa pe ulango ya. Le au ato. Le au akoa. Ai wa sui fo ngal la ulango. Wa ulango. Wa o maka lo. Ke ka po ai umai au elua. Ta fila i tata no la fsili la. Fele la fio anga sta mo titile o papari. O sa mai ngai sapari. O sapari, na yo na matu. Ia. Sa o la so. E ala talo nga sui ala au New South Wales. Oh, New South Wales. Ai pe wa sui lo mala maka. Inga wa mo mai se lo mako no. Mako ngu ingai. Le au nga ku selang. O fa pelo. O yo la maka lo la fo le ngale. Ia kusa uma au lua amalo a ia ku selang. Ai o la ulango o New South Wales. O no mafuanga, o le mafuanga tu o la ulango New South Wales. O le kamiki mua kamiki Samoa ngang kamo e. Wa pe ya New South Wales nga kamo e kamiki Samoa mua pua. Sa o la so. Yo. Ia malo. E ala la temle to faion po. Ya. A mo ya wo umale kalo. La ta silva kalo ya. O mo file muy foa. Mo ya ma aki foa sinyo be. Ya ai wo ka mo file mu ai lo kalo. I lo ka fia fu isi ya lo si mako nga wa. Malang ka fainga. Tar sia la umana woli ia fa to sa mo wa ola woli ina le malo no sia. Nga le ulango. O nga pari e ka alo i New Zealand o i Australia. Ai o longa loko sa mo. Ia sa. O le loko al ko ingo sa mo. O fe tala perfetto i se o masani metinga. Ai masani metinga. Ioi. Ya. Ioi le ala nga makanga fo yang po. Sa. Ya malo la fa taino mai alo tele atu Manuia le yaso. Lo pa ku fo ya Manuia lo waso. Faso fo. Alo faso. Ya le mari el faso na tato matu voi mai la to lo tapu ia nga ngal fale. Olo ye ni usila tau malulu ni vai tau pui au tato. O le anga va atanga te Pasifika malava 5 tau sanga i lunga le tui o le fulu e au no ma se tupe to tongi. Au isi tangata e ono 5 nga i lunga tongi tupe e foi la tau anga va FCD pel fo mai fale ainga. Pe o tu sanga na itina fai lele. La tau e mai tu mau tu lo le fam talanga po le upu. Ia anga va le tui pui na le fulu ia le fai tete am no fo le fale. Ma tau ina fo le vai tau le le ola hites o meu masini fa mafa de fana I fale. E fai la utala e te tau ana uto e lapta ia fo ile atunu. O la usili la. O fai sa wa o ngai ina yo walo ile fale, ile fa o ngai ina le masini fa mafa de fana fo ile le hita. O fai sa wa o ngai fa pena I tamiti. Ia, o no le winga o la utala. O le
o isi tamai te le i loa e whaasau na tau ni lava i hitas. Te le i o wha lava tupu i tausanga mo vai manisi tausanga li mau atu. O tangata mātutua ma le tupu langa. O wha mamanga o i lato lava le hita alai mo moe. Ia mua i lo malfale. Te le lola po wha isau a onga i tamati. E mana ia le tamini o le tuanga o le a onga le whanau. Ia tala noa i tamati le whaonga ina o isi vaenga i o le whale te ua whaina i lato. Manuia ta ronga le tātou manu sa mo le whai ungo le vai aso me sifo le au ni usila. Ia me sifo i le au a Engelani. O i le au Australia. O le a ta pena fo le ta ronga me Engelani. O le pese na fatuina e asuao Felice Mikaele. O le olangina e lau fai pese le RSA. Taurunga le por kalame le atal tai au whaftai tele.
Fuafuaga ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa!
Ya mo le temi o le tai ao e so ni foi ngā mata le ia so le tatu tunu a fal se fulu e le tatu por klame fa to ila fal se fulu to te pai tu al por klame se ili malo to tia se ili malo le tatu tunu ila tono mai vai tau limus fulu onus fulu fitus fulu fa solo mai luma ne wa fa nau ia po fa nau foi i le tulanga sa le ia mua yo ya ma fu mai no sa di malo e fa tai pele tu e lo na le lei tu o yo nei tatu a inga sa mo le tele tu sa mo vai le se me fa ngo fiel tu o a inga ma tu ai o mai ni sila te lo ya e fa ma vai lo i mata o wala e so tai o tu si ma tu lang fa pena te minela to ya ale se va nga lo lang ile ya wi sta ma fa na o sa mo fa tai le tu e lo na le lei sta tu tu fa ma lo fo ila to so se tu no lo lang yo e fa fo ma yai ya e fo ila to wa fa ila ngil fo longa ya e tala la vai la to wa inga le na o mai la to di sila ma fatu le sa to tole o fu ma ya fa wa pe la tu na por kala mele o se i malo ya le fa fo ma yai ile tayo nei ile a fo se fu a mo te mile o dai fa fi fianga o fi pese e i voltato por kala mel tau sfrutasimo no tu si fiel si fonga no la mo i Wellington tato tala no ma tato e vai fo de ia so fa vele vela ne la tipo di coco te le al coco mai sa mole o ia ma le lo si pe na ai ngolo fa to wina coco ma non ia coco sa e wel lom tu sa mole na ap fa pa coco ya ma na ta no tu i fa malu ia le ulait a fi lo au mai New Zealand manong ia tuale na ya na foi alu no se le ni Samoa ya fa o tato fa fi fianga o por pese si li Samoa te lo le ua salo ilo tel tonunga ai ua tai lam fai ule conference tele le kalisi me tisi ale uta pena tu fo tele malua el masino setembro ya o te lo fo ni se kalisia pe o ma se nei fai fo no sa mo te lo pe amate te son fo por fai ngol ni tau sanga ya Manuia ta pena o le o me tau ina lava fo i malanga le New Zealand sa mo le tau ta passes ai al tel tonunga e ono ye ni va afa o popo ya fa te tali pe ai sa utale no stasio na utei fo i ngalue ile e New Zealand ma to le sa uva ai ni passes e halu lano pe alu lungo me lan tale ye non tel tonunga ile sa ulano se vanga na we ni va fa popo o lo tonunga la ana fa pe sa ulano le passe se o le la ta ia ila to tanga te venga luenga ya longo te fa pe na te pe na yo fo fuanga o le si va nga fa na tolo tus fo la te o mama salula wanu ai fa le tonu no tus fo la te le la fa le tonu tau na ono masina ilunga le matu o lo tus fo la ai ali malo pe ono fa solo ilalo ya elita ria fo yo lo fa le Samoa ele fai da malanga o nei fa mena tuna ele longo le fa na tamam tina longo le fa na we e fai lo tus fo la to fa fo ya po le tina fo na fa to ina malanga ye si aki o tus fo la sto ina ni te ua o valo no fi lan malanga ya ele o ilan malanga o no tus fo la nei va nga fa mena tu te lo ya nga Samoa, ele ngalo.
tuau me sina awane I whangalo Ele ai lava o sol popole Pamulu mea I le wha mole mole O wha avae na o lo atu nuku awa e te popole O whea ma whea e te alui ai Na o sa noai la si I la wa ai Lo atu nuku pelele na o whana mai O whea ma whea e te alui ai Na o sa noai la si I la wa ai Lo atu nuku pelele na o whana mai Lo atu nuku pelele na o whana mai O whea ma whea e te alui ai Na o sa noai la si I la wa ai Lo atu nuku pelele na o whana mai O whea ma whea e te alui ai Na o sa noai la si I la wa ai Lo atu nuku pelele na o whana mai Lo atu nuku pelele na o whana mai O whea ma whea e te alui Sekia Samoa Capital Radio. Ciao.
fonga o le lau mua.
tua masi o na to'o ne inga loia o ele manongi o le lolo o lou tama e whaaputuka o e whaataui a e whaatau talo o le sami malewa ele misi o se aso e savani i lalo ile ni o na sepera e to sotu se inga lo Sunga ya kini ai e ua le ngalo am tangaiti le ngol pese tama mai whalatai nea o mau iau kilani ma le il whatunga ma tawina fo le vai tau le to tele o alo pepese o le atunu ua e mai o lato si forma tango fie ma o lato whatunga o le mana i o pese so ia o le oso ia le tele ni vo ia po pese fa la wilo ai nu ia o ila ta te ilo ile tele o tama pese Samoa ia bo tele avi i o nu o iai le masana tatu litio ia o tama whanau o nu tai tasi le o lato fatua vi ia o la ta ia tu o lalo ia mana ia siaki pea ia whaarupenga o le nu o il tama whanau o le nu e nofo i fafo pe nofo i pia ia o le nu reisa va i bola i tua a siaki pea le au matua whaarupenga sa o le nu ma nei vaenga taun wha sa o te ua o male lau pese ia ai nei vai nga se o te lele o fale ton o al pese o malona pu e fenga tai no toi sui tai va ftai tele la lau fa tu pese lo to sa foi fa fi fianga so fi filoi pes pese fa le no foi ia me se foi tato pes pese fa le nganga pes fa ki usiano io fa tu fatunga foi mo le tua isa mo ia so ia e no wola ela isa va isi o matonu ia tate pese foi pese le o le ya tami o mai o la kapi o ki tat fa longa la o mat tu a foi le o su pese la le e mo ta pese to am taita ya so yo tala tit ya vi la le so mat foi no o mo foi ta tu vi o to no a mai ele yo fa fonga no le tato proclamer e o le sa ili malo o le fionga ya muangu tu ti a aliota ta o fiafi alo longo foi sana mori mau nei por kala mita ua lu itawina ila nga tu pulanga le nei mai la to no mai aso tau sa ili ya o fa ina el mar malo ya smel va fonga tato pese
Le fangoli io si o unu umoni ua o upese ai ma oli isala fai o le motu fai mea e ma fai va a petai ile atua ua le so Se Manuia o ainga malai whanau. Malona soifua Manuia Samoa, whaatala whātu lau whaafongaanga. O le isi lenei paenga o le tātou puakalame, ua whaingoina o le saili malo. E fia whailo atu le tātou malo mo lenei paenga o le saili malo. O le fionga ia moango titia ali o tatau fiafi. Le fio o le ulualu whainga ama le matua i atala mai bao. A fio le alo sina tongi ai mātu o le whawono. Po le fionga ia seve, o le paia la vale le fio o anapu ma le to lima o li. A fio to inga mala o le maopu o le to ia ana. A inga e lua, ma malu le fale tolu, no foi tu a inga, ma le ingoa matua, o tu inga le ava, ma malu o le na ia sato no mafono. Ia o te fifia lava e whaafelo iatu. Ina o fionga moango ti a malo lava le soifua. A malo fo i le soifua, savalina, whaatai fo i mole ni ava no whaatupu wha auro, o whaiona tātou whelo iai. Ia tu sa o le whaamue moe po le ongo aute, o le saili malo, malo le soifua. Malo fo i soifua Manuia, whaatai fo ina le whaavanolo taimi, ia mole ni fo i vaenga le pol kalame le saili malo. O la fo le tau sanga na e mua i balanga mai ai ine nei atu no. Wa uno o tu uona tātou o tunu o ia o ke topa, ta siva o ono, whai malanga mai ai i neile. Nei fo ia tunu o ta ua o New Zealand. Malo, mo fia nei tau sanga lo soifua. O lo o matua lea ua iai ua patoa ato o le fitus fuma le lua tau sanga. Malo, whaamatau lea lava se mafua anga ma le autu tonu lava na e fo i se tau whaila o fionga e tu ua le tātou o tunu. Ia e malanga mai le pine, nei fo ia tunu o New Zealand. O le na ngona na iai le nātaini, ia e whaawai lunga o le o langa sai Samoa i te tātou ainga. E mātitiva, whaanga pele a upu a le upumoni, e mātitiva. O le tūlanga nana iai, sa talanoa fo i male uso matua atu, ia o lana whautuanga. O le a tāpua ia mga lua e tausi ai o mātou mātua male ai. Ai,
o sawa i New Zealand a tonu e Manuia ai ia leolanga ma fesosani atu i matua ma le ainga o le whaamoe lea ma le aunga le nā ona o le matitiwa o tātou ainga. Se tātou e fo ia toa lai tua i le taimi fo i lo soifuanga i tutono Samoa. Whena i saunoa e winga i le tūlanga tau lea o onga, le tuputupu ae, ia pēna i fo i ngaruenga i Samoa sa ngalue ai, ma tau tua i fo i au le i malanga mai. Tai e tasi le tausanga na ua o ngai le primary school i Salimu ta le fanga, i whangaloa. Ona o tua lola i au, au sau ia pia i le nuu na o olai. Ma a o ngai i Malifa, uma Malifa, ia so atu i Leififi. Na umale a o ngai Leififi, ona o alulolea i Tutuila, Amerika Samoa. Mai nana wha awa waile o la o oina. Ia, ma anga i mai ilo i New Zealand. O te taitonu la, ia o la ua onga. Ile i o ini tūlanga pei o me o iei ia le ata mai whanei ona po. Sa ngata lava ia onga mawalunga i Tutuila. Ia, tau mawai sa awa noa e whaalau tele ai. Ia a le toi taliwa atu i upolu. Ia, ma whautua mai le uso. Ma na ialo sauni lo New Zealand. O inana wha angata ai loa le o la o ina. Ia, ai saulo e sa iri mai se Manuia. Ia, mole lumana i o le aina. O te le inga lue i Samoa. O wa e peo na whai atu na usau le tisiva on a ono. O le taimile na sila fia foi a wha ngā solo pepa o te tangata e sau New Zealand. Ai mai se lava i tupa o tamapo o tama. E se furubaru lo tau sanga whato am whai leo na whai o pepa. O le taimila na whai ei lo o pepa. Sfuru iwa lo tau sanga. Ia, ma o tu o lo Samoa e tisiva o nono. Sa whai ngō fia le whai ngō pepa i nā vai tau? Ia, e tau whainga tā foi o wa o leo te mana tua le taimina na wala au mai ailo i ngoa o te luatu. E te alu le whare mai. E su e oe pe iaini mai e te mawai. Sa wha solo fo i le, ia tau o le upo le clear fo i lea. E te alu ma le pepa. Wai atu ale manu o le whaafonga. E te ave ai ofisa i se eso le malo. E su e ane po i eisa wa i ta alafu pe na whaasala o i se mea. Ia a manuia lo mea umana. Ia na e ta pena lo nea i te sa. Ia aina whaini wha mawai ngā titele ina ua e sauni o la e malanga mai ngā tai. Ia, e moni le saunoanga a wa tūlanga i nao na po, nā foitai, o matua wha mawai ngā titele. A sio u o mai, sio u sau. E le ai, ona nā iei nā inisi mea sa iai fo i tupu i tutonu o, ia, o leo langa wha tamaititi pe ata o le nātai sa o ia ina ave le wharo le malo i se misa sa la vea i fo. Sa iai la le tūlanga, sa waba a iei le malo, mo le tūlanga le whamasinonga. Ai peita iane. Ua maua le awa noe sa wai. Ia o le ala na ele i se wha mawaenga o le upamonia na se mātua mea ai masani le fiafi mo mātua. Ia, mai loa mo lo uso. A taimi na o lo ngalue ia le ofisa leo o le immigration. Mai loa i le wafu. Na ua se ua whae enga. Ia, na ana mai a wha mawai. Fei loa i o walua i lunga le waa. Ia, ai o ia sa tiu te le na aso le lanto ofisa. Ia, ma wha awaulo na ia. Taimun muli le na. A se upu wha pea pei o mea e masani o le to telo. Ia, e le i tau nuu le na wha moe moe o na o tūlanga na na ia. O lona winga o sa e malanga mai wa ai e le sang. E moni sa noanga o le tofua na o sawai. O se malanga e whaingata. O na e sila fia fo. E le i wha pea na iaini potu na tutong. E o mai e su e ale me te no whai. O leo te manatua ia le tūlanga na iai. Na wha e le ma e le wafu maanga i mua mai niwe. A le saunga le na. E le wha pea o iei se mea ai. Na o nai mātou mea ai ana o mai fo i mai si fo i uso na mātou mananga mai. E le i umia ai umana tasi ale le ainga uma. A le wala lea sau e tuli mo moni we. Sau i nu e lua tonga. Sau e fiti. Ia na lele mai le New Zealand. O le wala lea o te tala no atu ia. Le wala mai Samoa na i fiti. Ia o le whaingata ia wa e pēna whai atu e le tonga ni potu. Mātou te mo i lunga o le dek. Ia. E le whaingofia o la o whaingaguenga. Ai au le fiafi. Ia, ona sa ili leo le mea e moe ai le tangata ia. Sa whaatonu a maisa o whala. Na mantua, le ate mantua na e isi o whala. E tata auto ai. Ia ao o le ao. Le tai ao. Ia, ona ta ai leo lo whala mai le sua se mea e tu iai. E awhia e whaatau fo mo le si aso. Ai a whaatu sai, a mwhaiuno whaamtala atu i tūlanga tau mea ai. Sa... Awa o le taimine nā peo na uwhai atu, ele umea uma mātou mea ai. Ai sa au tele i sau mai Samoa. Sa wha so tai se tasi o ta mao le mātou ai. Sa ngā gue ile
Union Steamship, I think, i le whane o PP, nā taimi. O ia lai ngā lue i ona so ta i tangata o le wā. E pe iei seisi. O i nā lana, ave ia o le tamalo sa kuka. Ia o le Manuia ia ua wha tonua ua le tamalo lea. A o le taimi leo le tai au, o uatu leo mkuka. A o leo uli, wha pena, ma lea fiafi. O mātou umana i tua le deklea. Ia, na lava tā pena mātou ona ua lava le tau mawhitanga lea, supply mai e sea samalianga le lei. Mai le mkuka, tulou. Ia, ma mai mātou ai ai. Ai a wha solo fo i sautala i winga i taimi ia le mātou malanga mai. E i tai ai nai tangata mātutua, ta māmatina. A o i le afiafi o le a, ona whai leo usu le mātou, pese ma, whai le mātou lo. A o fo i le tai au. E wha pena fo, e ala pō ai le tāne ono, wha tonua mātou wawena, whiala. Ona o mene i no fai, o me whai inga ruenga, ale au wā. Ia, e mō mua mātou no fai lunga whai le lotu le tai au. Ia, ona mātou, wha pena leo, wha talitali se tatala le mkuka lea. Ia, e a mai ai mātou mea ai. Se tali umi ale na. Sa imto ngā ruenga whai le taimio leo. E le ni ngā ruenga peo na whai atu na ale whiawhiawa i soloa. Paua le mea, ia awane e whaalawe i uta le waa nei e amai. Awa peo na whai atu o le anga le mātou te no whai lunga le te. O ana nā e mai ia mene i o uta whai mai isi atu nuu nei. Ma ave ia, mauta se, o e se ala, o le mea la mātou. Nā sa wali wali soloa i le waa mau tilo i whafu. Whaatalitali le taimi. E o i le uri lea e mai eise mea. Mātou whaapoto i se mea tau whai eise mea ai. Malo, lea se ainga mua na e maofai ina ua tau nuu matu vai le nei atu nuu. Nā whatai mo le whaafisili. Ina ua o tau la sau New Zealand. O le tāna alo uso i anta. Pupula le i o mata. Mai e la vese tā vale. A o mawhau whaunga na i New Zealand. O New Zealand o se atu nuu e le o lai se vau. E le ini na au mama ko fa pe o New Zealand o se atu nuu. Foi le pe e fola ini. Ni mea e le mwhai o na o lai vau. A le mena na o wofoi. Na o savali lo i fafo i fatito o le va lele i au kilani. O te pātū i lalo. O lai o la mai vau. O mana tua o mawa ufau. Pa pe o New Zealand le o lai vau. Ai tei. Nei e o la fo i vau i New Zealand ia pe a Samoa. Sai ma ho faula va pe uma fo sa Samoa Samoa le te sa Samoa i New Zealand. O le mena na va pe le te pa ya le la vai mo ale vau ni tei. Tulo. Malo. Pa fele vaenga na whaamautu ia sa e alala ia i au kilani pe isa si vaenga na nga ia o le i whaau whainga mala. O le autu al whainga malanga o kilani. I le uso lo tina sa mo mai la tau ia o na mawai o la mano sau ia i au kilani o tahule le pitonu. E na o le lua ia masina na o iai i au kilani. O sau lua whaau au pere sa i dinga lea na i Wellington. Na o saula i na fuafi, ia o te leo te mantua te sema, o le tala mai le mātou a inga o kilani. Alu le train lea. Awa lava ne e oso ese. Fatoa e oso ese aina ue bai atu. Wa leto yese si mea alu i le train. Wa ngata. O le whato nunga na, o le mea nana o fai. Na o sawa le train. Fatoa o ai atua i luma. O le fale le la mea e leto fai na alu ese. O woso lo i fafo. O woso lo i fafo o fapea. O Wellington lani ne. E o maltami ne. O lo usi tai pea le nāmea. A wai te alu te si mea. Na usaula unofa Wellington. E ho mai ari te mine o na te i Wellington. Te leito e fo i o kilani. Na whaamautu mai lola i nei sa toi mauseawa noa ni tūlanga tawa o onga. Pēna sa ili lo ni ngā luenga. Ia. Ai o te le i o mai nei i Wellington. Sa o whaitau le newspaper. I le ngā luenga. O te vai e te le tonu. E se fulu se leni. Awa na o ngā lue au kilani. I le fale o kai ia me fo spare parts o hafio tamale. Ia o lo tutongi na iai. O le vai aso. E se fulu se leni. Wa te mina li o le tupe i tala. O le tutongi na iai. Ia o pauala me o le savali o te muli le tamale va ia o kane wa te le malama umai nei mea. Ia o le tutongi na iai. Ia o saula ia over out tele pe no fa tu tele malanga mai sa fa tele pepa. O le tutongi le tala to se tu se sfutto se le pano pita pa pe oka. Mana ia tu pe le tele tu la. Na lo ma fa sa nei Wellington. O wano a su a sa ideal mele. Ia na mo o la unga venga mo Wellington. O le fale le ma tele tu mai i na e off Torrey Street. O la unga venga la. O le sandpaper ta vale. E ready le ta vale le ave spray paint. Ia o la unga venga mo le na.
Ai sa fetauina le tutongi na vai tau ma le tau o le soifuanga i le nā tai. Io o le te lei o le nā tupe. Pe a fuafua i ai, a wao leo te manatua. O le tau o le whanu susu. O whanu fo leia pe o le ipulea. E wha pene ea. A tātou o pene. O le tutongi o le flat sa no nofo ai. E ono ea pauni. Pe o te le ele na. A wao leo te iloa o le shopping le vai aso atoa. E ono pauni e whaatau ai shopping leo le vai aso atoa. Ia o tutongi na sa iai. Pe a le ono a pauni pe a ia. Pe a whai au te le tonga tā te le ele na. A wā le whalawa. Ia o aso nā le whalawa. E wha sene. O i pene. Pene ale o te talo no atu iai. O le taungo fia ia i lo wai lo. Toa taungo fia ale tau pe a fo le nei vai tau. A le tūlanga nana ia. O mantua i o whaasolsolo i luma le soifuanga ia tonu maua fo'i le ainga ia whaasolsolo atu i whanau pe sa ngā whatia le nā vai tau i le tau singa o le ainga. Ia, nā pe au na iai na o mai ia. Nā i pere tau fo'i wana o mai lotu le PIC ni tanu. Ia pepe no kise le whaifi au. Ia i nā fo'i na mawhai poi mo le manto ainga ia siusenga. Rona ingoa. Ona to a ho o mai ele ia le whakasa muli ane. A o le nātai sa mawhai ana ngā whatia ana i se eleni sa iai. A wai te lea ina sawa vali whapena o mai maungani ta vali. E te lea la na sawa vali. A o fo ina alwe whai ngā luenga. A wa o la ngā luenga na uma o ngā luenga i pitone. Ia, e alua ile ino foafi. Ia ino foafi. E tā la lua se furu ia po tau whapena. Le ticket fo inei e te alua ile vai aso ato. Ia o le tongo fie. Ai sa lava ala le whasoa fo ina ua. No fo male to lua wa u tau fai ngā ringa uma ua ia ua so sonia tiri wa le na sui ele tato tu pe i tā la ele i mamau te le atu al te mina no usawa na ila ni singa ringa na whaawa watu iai ia e pe ia no fai atu sa tuli au puale mele ana o mawa iai mai au kilani no o aina o umale tama ngā ringa leo o le sandpaper tāwale o wa ia tu mawale si awa noa ile fale tāwale o le ustini o nā wai taima e te lia tau su ese ngā ruenga. E te mawhai na e watua i le whalwhai ngā ruenga le talia oi. E umaa e le aso, ua e whamawai nā, alu les whalwhai ngā ruenga. E anu whai atu whamaunia lau tala, o mauli, o tangata, o le atunu nei, tangata whanua. A o mai e tāwhawhai Wellington e po o se testa Wellington, whai se testa lakapi. E te au ave atu i le mesa au iai le Austin. Ua ave atu ua ave e le overall le whai ngā ruenga. E tā e le tolu, ua whamawai. Ua maua le tutongi o le train e toi fo iai o to lua le mena o mai ai i le telo le ngā ruenga. E le tau whapea pei o nei vai taimi. Nā ona e savali atu lava i le whai ngā ruenga, talia oi. O le mea whalana ia o alua e tulu le mea lea. Whai ngā ruenga le Ostini. Ma wai le awa noa. E furu tā vale ai. E furu ai ia mea o tā vale. Lea nā tā vale fau fule a mata mai le amatanga. E o mai le tūlea. O sa ole tā vale fau. Ia, sa wa pena. Ia, o mai ai lea, ua tua ina ua lava lo malama ina. Sa ili loa seisi ngā luenga peia ale mele no ufai atoi o le panel pita. Ma ufai ngā luenga inoa. E 5 tausanga panel pita. Ia, ai whailo ma lau pisinisi. O le panel pita ma le spray painter. I Wellington. Ia, pe o ua achieve ale mea no o tau mwhai ai no o tau nuu mai. Ia, na umaloa le pisinisi le nātai. Ua uloa ua lava fo ili whai le pisinisi. Ia, na ua lola ia toi whai ngā luenga le ofisa. Ia, nana, lea ua achieve ale mea na o tuli. Ia, whai ngā aluloma, whai ngā luenga ina, ia, whaasol solo mai ai, ia, pe ia no o mai loa i sau whai ngā luenga le bank, ia, so tu le bank sau i le Wellington City Council, whai ngā luenga ina mo se duas fumon tupu tausanga. Ia, ma o marolo ai, lea pe o marolo ai, ni tei. Mano, mutua te lea o le tala whaasol pito lo so i fuanga pe a fual taimi lena e ta wana e unua i tau nuu ai. I se i o mai lava le taimi nei. Sa whaingo fie le fuafuanga e whaatau i se whale i titono New Zealand pe a fuinga luenga nā taingo. Ia, a tonu e na whaingo fie ia e tūlanga e peio na o mawhai poipo ma lau tō lua. O le talitonunga sa iai, ia e whaatau se whale. O le mela nana iai. Na mawhai poipo. Tasi le tausanga, ia, ai whaatau lo le mawhale. O se fiafianga le nā ua whaatau le mawhale. Ia no mao iai, o tu ua iloa Newtown sāna no fototongi iai. Ia, ai mao i Newlands. O le alama te iai nei le nei taimi. Ua le maa ua tau whainga. Mautu maa ua, a matalo nā ua e mai o mātou a inga. Le o le mena na iai. Nā matana a mai ia, nā i a inga a o nofo pia i flat.
ia wo mai fo mo le fani ko fa mo fia na mai ana ele ngata ilo witu ia le tu fo se mato ai le astulanga no ia tau whainga whanau mai o onga se o la vai tulanga ngā wenga i malo lato fo i soifuanga taimi nei. Ia o ma ua to lua ma whanau le ma whanau na tamai to lua o le mātama matua ia o Manuia ta ua ia o le Manuia ia o ana na whapeo o Manuia o na o i ua o ngama sosani fo ia inga ma matua ma le ekalesia ai o lo o whaineilu na ia pisinisi i Wellington ia o le na ia au lesi ia sa tau mulimuli atu fo i le mea sa o whainga luenga sa ngadue fo ia le City Council mo le sifulman tuku tau sa ia lea a dua masina talu ona resign mai na ia la walu e whainga luenga office o le malo defense ia na ua ia a ufofua ia tu sa o lea ua Manuia wa ailonga ana whapea e leo mai nei pe mauni ia pe ana whapea o le ana nofo pea ma le mea ua iai le tūlanga e whailonga fisili tele na mea pe ana whapea tātou tele nofo i Samoa ia le tūlanga na o le iai le mawhana a tonu o tali fo i se vaenga o le tatou po kalamele sa fia maua pe o le asau fina ngalo pe na tini matau no o le wha moe na ngai ona tu ua lava ai ngai Samoa malanga mai nei atu no e mawhai ona o tali atu whapea ua tini ona o te le whaiatu nei ona o le Manuia o au malau whanau ai ona o le tautua i le ainga ma le mawhai ona sosani e le ngata i tatou ainga Samoa awa le te uwhapea o tātou tau te nā Samoa tau sosani ai. Le ai e salalau tātou ainga umai le whaiatu nā o loo ai. I atu nu fo New Zealand mai se atu nu. Tātou te anolo whama ai. Pei o le mea le nā i lau tani. Ua tini le wha moe. Ona ua mawhai ona tāngu lima. E sosani ai o tātou ainga. Ia, mawhai fo i o na wha onga le whanau ma ua maua ngā luenga. Ia ai mai se le tautua ina fo i o le loto. Pei o nā manatu ua mawhai ona chigua te loa ana nofo i Samoa, ilunga mi whai una maua nei mea, o tātou maua ina ine. Malo lava whaftai. Ia, whaftai fo i, mole nei ama no wha auro, ua maua, au ai, te una whai atu, i li tāla whea ngai, o tangata male nei, a polokalami. Ia, wha malo whaftai mole ava noa. Le fionga moango tia a liota tau a fiafi, i le nei vaenga o tātou polokalami, o le sa ili malo, ai tau mau whailis whapoponga le nei lava polokalami, i se taimi o luma, ai mole taimi nei, so far so for Fai mai tala o le vavau o tato o tangata folau mai le atu lau na tau iwi male so o pe au mo se sa o lo tonga Manuia o ainga manai whanau o apuripa o manono sa wai maupolu se le soi fua ua mau i le tau mawhainga mai o le mau le tui tonga lea nā wala au mali e tō malo tau o le a o walu o te le toe sau i sa ufia tau o le tala ia maia Tala ia na tu talinga mai e tua a ua whai langi lo lato o launga Samoa finau o loto filena na rasa mai e nai tua a
se leo nei e tau wala au tua lalo ona ole nau nau vai masui o au tama whanau nei maso sau Samoa lau pule tau fi mau mau ole tala ya tuna mafata o faata usilifo imavaya mawa kule safi na wina tama sese watanga tavaleina otoana safina umolo sa olotonga Samoa ole famana tua tulena ngalo ya oe olo tato amata
Ya nai whawhiwhianga o le tai au, ya o le teminei le urua minute o te ene le sifuma le tasi tau tua si ufonga le laumua. Ma lo lava le foe ya vitava le uma, fa ma lo foe le tau atai le yaso i fiau mga aluenga o lo whianga ia i utou. Ya lo manuia si ufonga le laumua mana tau tua le yaso, mana tua e tau le tolu tatu whasa launga. Mai al tau tua lunga le tatu ala leo, tasi ono tesi ma le tasi wha mo i Wellington. Ya ona fa waule le tatu app, Facebook, ma YouTube, le tautua se pa ia le tolu mai alea. Ona fa awawele le app le tautua e le po atoa se pa ia fo le fitu tai hao. So le aso fo le tai hao li. Wa veo le vai aso. Tato matua ne ali. Ya, alo lo fo mtameti ala toa onga le vai tau. Te to ya ele sulus fulu lima ya. Se si aki atu kalena te ua. Ya, luas fulu lima. Ol masina ne yo Julai. To ya o ngal fa na malo lava fa malo fa tai la to umolo ta pena ina fa na ya o ngal aso mo le aso to tonu na umo sina malo longa le fo itemi o le va ver tu por fa na va ver fo il tau sanga ele umiana e tau mo fai mai ta mai ti le light ele umia ko risi mat tu fo ya ole ma nei o fa ta u le o le taimi o ta to mo ta mai ti ona vave i o le tutupo tamaiti vave la tau mātutua. I o le mātutua fo ele tau fia tātou. Le isi la sanga o na tau o langa. O le watu e whai o la tau a inga. Ia al whatau o ina lea. O te le whatanu a whapeo ista maa whaforma i te le lau taimi. E te alu te tawhao ai. Ia mai alu iau o. Ai lai te te lau taimi lau a inga. Ia whatele le taimi le a inga. Fia maa futasi au whanau ia oe. Ia e wau o. Ia le so tau tuwilo ai maa o. Mo mua le hainga ya maftanga fia fo malitina ya malfanau ya po to fo tina telefono taimi alu isi fo fuanga ya fa no si taimi fa alu si to lua ma futa il fale ya peo fa se kofe il kofe o iti el ta vale pa o lava pensini ta fauma yo ya o telo taimi pagati e lava fa no e lava tangata ya no ya wala ma wali fia ya mata mai lava tonu le ainga o lo fanga solo su enga sia mato fo e kali sia wa ni usila o lo fata ua ia le tala ya ole tala fo ile le tamalo a to fo ile na manu ya o le tala o le feringa tuai na o le feringa fo ya o le fa so longa tala ya Cornelio ile tu se ngal ngam ta pos fulu ya mo tala ya Filemoni tu se Filemoni o mani o na tala le faitau ma to e va ai le mani foi o ngata u lo ai ya malo level ma futa mai tele foi fo fanga si fonga le mo nga i luma al fata o ina level tatu nga na o te lo stai na fonga le fiona le pule ya ole awala level o sa uni foi le so soni le tuno o tatu nga na e longo pu le foi o to ya ma o lo e fa fo mai ai ole manuia le ya sori ole pesele lata ya mai le stasi fo yo alo tatu tuno ya tam fa na fo ya Wellington sunga ya lo ese po e fu sale ya ole tam so ya e fa tau i fa tunga fa Samoa ya na minuto fa fonga le to fa sa la ul fa tal noanga le fionga le tamata i pal mio le malo Samoa ya na tal noa fa tal no le fionga le pule ya fa sanga te alu Morris ta u fo io na por kala me ya wa fo ile ni se va ngolo tal no ai ya ai la tata to pese yo utele o va i mailo wata ya lo tal no atu ya tato video na mo to silfia e su me fa fonga tato musica si fonga la mo 1 minuto te sutas Isa lato ta ima
tali I Pese wha Samoa moni o ka esi angupini O pese pese ngā fo I wha ale anganga Yesu ilana wha aola tanga Wa tai tai ai tātou I le malama lama Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa tapua I mai Lata au au nanga ia tau tua ai mo Samoa E whaatau ai le tangangana O lo tato filena E se a ole puni loa E se fo I ole puni matatongo Lenei talu talu fo I lau wha alongo longo O musika I wha alai O mata ai tawalunga ai isina ata Masa afi afinga ia mautu o mafutanga E momoli ai fo inia o a onga ina ia tofu mawha alumanga Ia lava tau so ai tātou I le fo launga O vi inga fo I o lau whanua o lo tātou Wha asino manga Samoa oe o le penina o le nei vasa Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa whaafofonga mai Lata au au nanga ia tau tua ai mo Samoa
Samoa le Pacifica, le atulau uma atoa, iana tu mananga. Oi Samoa, tonga niwe Vanuatu, iti Papua Manaulu, Solomon maisi atunu, esili Samoa la nanganu, tonga niwe Vanuatu, iti Papua Manaulu, Solomon maisi atunu, esili Samoa la nanganu, Samoa tula, wa mia na fua, lo parele. Samoa, fai mai na folau mai le vasa tau no u panua mo se to manga. Lenei Samoa ua ta ai, a wa ole tu lo ta fa vai. Na tau sa mai ta to tu a wa so ta to Manuia. E si Samoa le Pacifica, le atu lau uma atoa, iana tu mananga. Oi Samoa, e si Samoa le Pacifica, le atu lau uma atoa. Iana tu mananga, oi Samoa, tonga niwe Vanuatu, iti Papua Manaulu, Solomon maisi atunu, esili Samoa la nganganu, tonga niwe Vanuatu, iti Papua Manaulu, Solomon maisi atunu, esili Samoa la nganganu. Vanuatu, iti Papua Manaulu, Solomon maisi atunu.